I bon tardi, bon tardi fanático di Puerto Duro, danki pa den sintonia di mil 94.7 Bos di Boneiru. Aweta ki dia? Aweta djaluna kaba 31 di mei, luna kaba ban kobra, problema ta renta yega. Aweta ultimo dia di luna di mei, pa nos enfrenta di luna di yüni. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa abo tantu riba tereno lokal ku riba internashonal. Mira aki, no mi por kuminsá bisa bo ku nos tin Mariana i Luti Valentin den programa. Nos ta bai kombersá huntu ku nan pa lokual ta trata e kampionato nobo nobo di futbòl, nobo nobo, esun ku ta kontinuá mas ku klaro ya di futbòl próksimamente ku ta dia kuater ya di e luna aki ku e kampionato ta bai kuminsá mas ku klaro. Nos tin e parti tambe di e juniornan tambe i tur e unan diferente unan tambe ku ta bai ranka sali tambe mas ku klaro próksimamente. Nos tin papia ku e ekipo di Chelsea kontra tur pronóstiko a bira kampion di Champions League ora ku nan a gana ekipo di Sheik, ekipo di Manchester City ku skor di un pa nada. Ayayay, pabien na Urbano Santiago, un di e Chelseastanan, un di esnan ku ta Chelsea del alma, mas ku klaro. Nos tin pa bo un kantidat di informashon pa bo pa lokual ta trata beisbòl di Grandes Liga, basketbòl su playoffnan tambe. No lubidá tambe ku e vèlt di ATC ta práktikamente kla tambe. Ta hopi kos tin ta pasando bon tambe pa lokual ta trata deporte mi 94.7. Un di e notanan si no muchu bon ta e vèlt di Teach United kaminda nos ta mira outo ta pasa mei mei di e vèlt bai otro un banda. Ya esei si pa nos no tin aprobashon mas ku klaro. Nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo mas. Bon skit bon bai niun kaminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos a waña pitin pam pum Sharit kon ta? Bala bala! I nos ta bek na seshon di deporte. Bon apetito bai kome awor aki. Bon probecho. Bo por mon kapio. Bo preocupa bo. Bo por kite bo ta bo ta bo ta bo ta bakuna full bakuna. Bo bakuna. Oke. Tur kos ta bakuna aki mira. Bakuna tot en met. Paso awe tanto deporte lokal i mas klaro deporte internashonal nos ta bala bala manera Sharita bisa. I bon apetito bai kome awor aki. Bon probecho. Bo kabe kome kaba mas klaro. Pa tur esnan ku ta kere banda si un renovacion y si ba sema pabien bay bo lo bin tur cos bon Aruba fecha natal awe cu ta 31 di mei di aña 2021. Laga nos cuminsa cu nos invitadonan mas cu claro señor Luti Balentin presidente di FFB y tambe señor Mariana cu ta e director di e campeonato mas cu claro. Sin señor Luti Balentin presidente un bon tardi Luti. Bon tardi Walti, bon tardi radio escuchas. Nos ta ahí pa duna informashon. Bon, señor Mariana. Un bon tardi Walti, despues di basta tempo atrobe nos ta ahí on na radio pa duna tur informashon deportivo. Ok. Y Sharit tambe bon tardi. Danki. Bon, Luti, hopi lucha, hopi warda, pero por fin un lus a presenta caminda cu Covid a baha. I nos por kuminsá drai futbòl bèk na Boneiru dia kuater di e luna próksimo, ku ta luna di yüni, ku nos ta bai drenta un partido entre Young Boys i ekipo di Estrella, dos ekipo di e mesun bario. Ki bo por konta nos kon e desaroyonan ta pa lokual ta trata komienso di futbòl, kon e desaroyonan ta, reunionnan ku a kaba den fin di siman ku ta tin tras di lomba? Konta nos ku nos ta riba e bon kaminda, konta nos algu, nos oudiensia. Bon, sigur sigur no ta riba bon kaminda pasobra nos por pensa no bala bek. Nos tabata tur tur tin tur e pasenshi pa warda i mi ta bisa ta warda pa un bon kousa pasobra mi ku bisa ku e pueblo kompleto a kontribuí ku awe nos por ta asina leu ku nos ponga bala i ku mayoria kos por tuma lugá. Mi ta spera ku pronto tur kos por tuma lugá i ku e covid ki Bai laga nos mes, ku tin un kos ku nos tin ku pidi, ta pa ke bai laga no nos, henter mundu mes. So el a bin na nos bista pa paralisá kasi tur kos na mundu. Enton esei no ta bon. Di parti futbòl mi lo bisa nos ta kla pa nos kontinuá ku e kampeonato, pasobra nos ke nos ta di opinion, no opinion, asina ta ku mas tantu bo praktiká un kos mas mihó bo ta hasié. Anto para ketu ta nifiká bai atras. Enton nos tin basta dia para ketu. I mes bo ta haña un adornan no tin interes pa bai entrena huntu pasobra paske mi ta bai entrena no tin nada tog komde anto esei nos di FFB a mira no ban kontinua ku e kampeonato aki ya pa asina interes pa bolbe lanta serka e hungadornan. pa nan entrená, pa nan partisipá i ora ku e kampeonato aki kaba pa nos por kuminsá direktamente ku otro kampeonato anto ora bo ta haña ku tur e hungadó ku tur tim ta den bon kondishon pa nos por kuminsá kampeonato pasobra e ta bon pa nos mes tambe pasobra ora nos tin ku bai representá Boneiru internashonalmente nos mester di un hungadónan up and running manera nan ta bisa. Sigur sigur. Den esei ta tin cuater ekipo ya cu a firma un lista caminda cu nan no tabata desea pa campeonato cuminsa of nan ta desea cuminsa un campeonato completamente nobo. Esaki a wordo barifa riba mesa so despues di e reunionnan cu ta tin? Si, si, si. Durante e reunion nos a splica ta dicon nos tin cu hunga. Anto mi ta kere cu tur ekipo a bay ora di acuerdo, cu men di nan su mayorianan, cu men di cu nan ke cuminsa hunga bala. So ta esey ta esencia, ban hunga bala. Oh, mi bisa nan ke bu yama e campeonato bu gana e toernooi, ta bala bo tin gunga. Correcto. Esei ta esencial, anto mi kere tur hende comprende ku ban a bala. Ya, ta tin mala lenga nan ta bisa of ta tin hende ta tin opinion ku ya net e ekipo ku a pidi e reunion ku ta SV Uruguay por tal a pidi eso tin dos wega perdi kaba. No por para kuminsa completamente di nobo. No, pero wak, esei ta kos no, ke men di bo tin bo tin ku mira totalidat. Si bo bai kuminsa na mira bo so. Ke mi orinan ta tuma luga pasobra mi ta mira mi interes so. Interes mi sta interes pa e futbol i pa e hungadónan. Pasobra pa bo hungadónan tambe derecho na tin hunga futbol. Ku bo a pèrdè dos wega ta pasobra e interes no tabata ta e di. Pasobra tabatin covid nan ta entrená. Ta ora aki ku tin algu ah no bai entrená pasobra nos a pèrdè dos wega. E e por ta un kos tambe pa nèt un angua pa show tene ki ban. Ya ya ya. I e chèns ta ei ketu bai. Ketu bai si. Ya ya ya. Tereno di Playa y esun di Rincon, con ta pa e weganan cu tin cu tuma lugar? Te awor aki nos ta bai usa stadion di Playa pasobra esun di Rincon tin e lusnan tin poco deficiencia, e lusnan ta aki caba pa derecha, mi ta tin contacto cu deputado, mi ta kere den siman cup ta bin aki, e problema tabata covid trobe, kendenan cu tin cu bin no por a yega. Pero ora ki kos a suavisá, nos a spera ku nan por yega pa nan drecha lusnan. Anto, Ok. anto mi ta bisa pasobra no tin ku drecha pasobra aki rato nos ta stadion di playa tambe tin e problema, nos tin esun na Rincon. Anto semper ta pa bo tin un un plan B. Plan B. Pasobra ku kita ku plan A so ora plan A muri ke men morto. Morto. Ke men tur kos a para. Anto ami semper mi a bisa nos tin e dos nan pa nos hasi uso di nan. I ojalá ku. Esei ta mi mira tambe, ta mende komo FFB, nos mira ta ku otro vèltnan ku nos ta pone yerba tambe ku nan por sera kurant ora i ta ideal, ke mende ora ATC tin un ku Real e ta un wega riba su tereno despues e ta bai, esei lo ta ideal, esei nos ke yega na ne. Ok. Mi ta kere ku poder di Dios no lo yega mas pronto ku nos mes ta pensa. Vèlt di ATC a wòrdu pone ku yerba artifisial praktikamente kla. Ki dia tin boso pensa ku lo tin un brindis pa lokual ta trata e parti di e vèlt kaminda ku bo bisa praktikamente ora mi pasa anochi mi mira tin lus hende konstant pero ta praktikamente kla. No, si, mi ta spera ku tur kos ta kla. E intenshon ta pa dia diesun di yüni pa kòl mi statssekretaris tambe lo ta ei. Anto pa por nos bisa lo hasi un opening di e vèlt. Di e vèlt. Esei ta e plan. Ok. Bo mes a bai wak e trabounan? Kon bo mes a haña e Si, si, mi ta bai wak e trabou diariamente pasobra mi sa mi tambe tin ku tira bista. Tira bista. E ta bayendo bon, ke men di ku e seshonnan di e rand pafó, pero tur e trabou ta bayendo bon. Tin ku bisa na e vèlt ta keda masha bunita mes, ke men di ku tur e kosnan, nan ta baña un vèlt kompleto ku backstop, ku tur kos, ke men di ègt, ke men di nos tin, nos mester ta gradisido na esei. Korekto. Esun di Rudy Boezem. P'e aña ki mester ta kuminsá? Otro aña? Kon esei ta No, bai? e intenshon ta pa otro luna mena por kuminsá. Otro luna. E. E materialnan yega Boneiru kaba? No, nan ta na kaminda. P'esei e meneer ku ta eigenlijk ku ta e projectleider e tin ku bole bai, e bole bai yena container ya banda pa nan bin bek bini. Anto e ta yena awor aki, anto manera ku e ta kla nan ta skip containernan anto ora e por kuminsá otro. Ok. Bon, laga nos switch un rato pa Mariana, ya. Nos ta mira tin yega aña papia. Mariana tòg kon ku bai kon ku bini e kuminsamentu tabata un tiki skruf, pero despues den e reunion di dosi e kosnan a mustra ku tin mas klaridat, e kampionato por kuminsá bèk di nobo, esun ku ta tin kaba. Tin un partido di skèch pa djabièrnè den e luna aki ke mei djabièrnè awor ku Young Boys kontra Estrellas, dos ekipo di bario. Ya kon bosan a hinka e skema den otro? Bon Wati, manera Wati por mira riba e skema, nos a para for di luna di mart di e aña aki. Tres di mart tabata ta e ultimo wega ku a tuma lugá i despues a bin e asuntu di Covid i den promé instante nos a adaptá un skema keriendo ku nos por a hal mas tantu wega en ku ta posibel. Nos lo a hunga dos wega riba un dia, tamen sinku wega total pa wikènt. Pero e no a kai masha den bon tera si ke ekiponan, vooral e parti djasabra. Anto mirando tambe e refrinan ku nos tin, no ta masha masha na e momentonan aki, anto nos tin ku tene kuenta ku esei ku tòg futbòl por drai i a bini bèk riba e pensamentu oke ban bèk riba nos dianan tradishonal, anto ora ku Rincon keda kla, anto e ora nos por wak ku nos por schedule dos wega e ora riba un dia en bes di sinku den un blòk di wikènt. Anto e ora e ta suavisá i tambe nos por tene kuenta ku e refrinan. Anto esei a pone ku e skema ku a keda pará, nos a djis adaptá e fechanan, pero e weganan a keda gewoon. Ok, pa lokual ta trata e parti di e skema bo sa adapt'é, nos a komprondé ku no tin e buelta di seis, ta bai tin e buelta di kuater, ya, anto e ora ei kon esaki a kai den e ekiponan? Den ki te bon tera ta kai esaki nan, nan tabata ok pa ku un buelta di kuater mirando e tempu tambe ku nos a pèrdè tambe? Wak, esei ta e problema eigenlijk, ku e prome instante ta planea ku kaya seis en dje, pero mirando kon e tempu ta bai anto tòg ku kampionato mester drei, anto e ora den reunion presidente tambe a splika e parti ku kaya seis lo bai kaya afó pa motibu di tempu, anto nos a adapt'é asina ku kaya kuater tòg por sigui. Anto den e kaya kuater bo tin e parti di eliminatorio ku e ekiponan ku kai afó tòg tambe ta den keda den running ku asina nos por yega tòg na un fecha un tiki mas serka di pa e kampionato nobo ku nos por kaba na tempu ku a bini ku e kaya seis a kai afó. Ok. Pa motibu di tempu esei ta tur a tempu anto por adaptá e kampionato pasobra esaki ta algu ku nos no a premira. I ta pa motibu di covid a pone ku mester hasi sierto medidanan i tòg pa futbòl por drai. Tremendo. Nos a mira tambe esnan di e diferente unan tambe ta bai ranka sali tambe. Kon esaki ta hinká den otro? Esaki tambe awor eigenlijk e muchanan mester la hunga fe basta ratu kaba tambe den. Den komienso di mart, pero ora ku a bin e paro, e muchanan tambe a kai den un, nan bisa un slum, ku nan por hasi nèt nèt nada. Di baina nan por a train, despues ora ku e kos a habri el a bolbe sera bèk. Dus ora ku a bisa ok, grandi ta bai kuminsá. E schema ta encasina den otro cu ta un luna y sa un luna y algo nan ta drei cu toch nan tambe por move un tiki competitief pa nan no sinta ketu y pensa cu ya nos tambe ta train por nada. Anto esaki ta un preparacion eigenlijk pa e campeonato nobo pa nan sa pasobra ta un sistema nobo nos ta bin cune e aña aki pa e muchanan anto pa nan custuma cu e sistema pa nan sa cu e campeonato nobo ta asina ki nos ta bin e bala. Ok. Si. E parti di tòg ku ta keda ku pregunta ta ku un dado momento ora tin e weganan di mag di bende alkohòl òf no tin mag di bende ku e bebe mi sa pero e ta keda tòg un tiki manera ku ora bo bai stadion ki bo ta bai bebe pasobra bo sinta wak un wega 45 minüt largu bo bin fei trempan stadion siet poko bo por kuminsá haña set set i awa ya lego mai alkohòl set i awa ya kon esei ta bai wòrdu reglá. Pasobra mi yega stadion ya, no tin awa bebe, no tin nada. Hombre, bo ta keda tur manera no tin kianshá, pasobra tin hende tin ku bebe awa. Bo ta nan salú ta eksigí nan ku nan tin ku bebe awa. Ya, bo lep ta kuminsá seka, ya, bo paden tambe ta kuminsá seka. Esei ta un bon pregunta, Walty, i esei mi ta kere nos huntu ku parti direktiva lo tin bai diskutí e parti. Pero normalmente ta e teamnan sa tuma bar. Dus esun ku ta hunga na kas ta e ta responsabel pa bar. Pero den e kaso aki nan ta bisa no por bende konsumo di alkohòl. Anto e ora mi ta kere, mi no sa ki desishon ta wòrdu tuma di parti, pero mester bin algu si mi ta kere si ta blekinan di limonada, cola, sprite, faigo, tòg pa tin algu. Ku hendenan por bebe bòtri awa. Dus tin bai wak e parti ainda ku nos por hinka den otro. Ok. Si. Luchi satisfecho pa lokual ta trata e parti sigur di kuminsamentu di kampionato ku nos ta bai tin aki nanan i bo opinion tambe riba Real Rincon ku a partisipá ultimo na Santo Domingo. Bon, sigur mi ta satisfecho ku futbòl por kuminsá drai. Tokante di e asuntu, bèrdat mi no tin mag di bende alkòl, pero den e dianan aki lo mi tin un gesprek ku hendenan di e dins ku ta atendé kesei pa nos wak tòg kon pasobra nan a bisa pa bo no tin bar pero bo por sirbi si. Ke men di ku bo por sirbi anto manera ku nos por bisa ku ta non-alcoholic nos lo zòrg pa esei tambe, ma no ta bisa pa e gargantanan no seka. E ke men di nos ta nos ta adaptá nos mes den reglanan anto pa paso e kos mas esensial ta e futbòl. Men di ku timnan tin ku hunga futbòl pero ku tin medida ku nos tin ku adaptá nos mes nos lo tin ku adaptá nene pa nos hunga futbòl. Tokante di Real Rincon wak ta asina ku Concacaf ta organisá e Club Shield. Aña kaba ke ta hasié anto lokual ku Concacaf ta manda pidi federashon ta ta ken ta kampion. Ke men di na momento ku bo bisa ken ta kampion bo ta duna tur kos anto Concacaf ta atendé dirèkto ora ku ekipo. Ke men di eigentlik lokual ku nan ta manda pa nos ta por ta un kos ku nan manda sigur ku a dua kachi hel ku a kachi kòrá ke men esei nan ta manda pero tur lokual logistik nan ta hasié ku ekipo. Un kos mi sa ku eigentlik e torneo mester ta mulgá na Kòrsou. Anto te dia ke mester tumba na Kòrsou tabata ègt ke timnan di Karibe aki la no mester suna riba e mesun nivel. Pero kiko a pasa dor di covid atrobe nan ta adap dor nan adapt'é di pone ku e timnan di nivel mas alto. So eigentlik e tabata asina ke esun ku sali kampion di esun di nivel bou aki ta bai partisipá representá e nan lo mester Karibe den esun mas alto. Pero. Covid ku tur el a kombiná gewoon tur huntu. Yeah. Sa ku ta haña un team di Haiti ku team ku sa ku ta hopi mas fuerte ku nos, anto nan a kombiné. Anto na momento ku nan a kombiné, anto ya bo a palabrá kaba ku bo ta bai. Anto ora ta bai bira difísil pasobra si bo keda sin bai bo tin ku bai paga but den promé instansia di 10,000, despues ku dia bai ta bira 20,000, anto esei tabata e problema mas kardinal. Ku bisa ya, e ta bo ta preferá bai pasobra tòg nan ta paga tur kos. Nan ta paga hotel, nan ta paga estadia, nan ta paga ta pa e tur e tèstnan ke men di nan ta duna bo tantu sèn pa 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 e vuelo ke men di. Ya. Ya. Bai numa. Bai numa si. Midi forsa. Si, pasobra e preparashon ta ku niun ekipo no tabata prepará. No no ta nos so, niun di e paisnan. Pero e diferensha ta. Ku e paisnan ta profesional. Correcto. Si, si. Entonces hay un diferencia grandi. Grandi, si, si, si. Ta nan trabou. Ta nan trabou, si, si, si. Si, si, correcto. Nos tin oyente na liña. Oyente, bon tarde den aire. Wouty y tambe Luti Valentin y tambe Mariana. Un bon tarde, un feliz siman. Danki, igualmente. Ok. Mi tabata kier a puntra e presidente cu tabata tin mester a tuma lugar dos reunion. Kiko tabata e prome, kiko tabata e problema ku e ekiponan no a presentá? Pasobra mi ta haña ku ora ku FFB pidi un reunion òf ku kualke ekipo pidi un reunion, e ekiponan mester presentá. I mi ke sa ki sanshon tin pa e ekiponan ku no presentá. Pasobra e kos es un kos masha malu. Nos tin ku siña respetá. Respetá ora ku bini ku sierto puntonan dilanti, nos mester apseptá i yega na e reunion. Anto un kos tambe, Wòti, mi ta pidi bo ku a duel mi masha hopi ku djabièrnè ei na e último ora di Elias Bernabela ku mi no por a presentá pa mi pa mi a tuma despedida pasobra wòti ku ora ku mi a bini mèrdia pa mi a bai pa mi a bin kambia mi paña i pa mi bai a bai tuma e lastu despedida di Elias Bernabela mi a tende ku ya nan a derel e kaba for di mainta. Mi ta bisa na su famianan deskanso di su restunan i tambe spesial pa Shaki Bernabela i tambe Rinus Bernabela mi ta manda mi pésame deskanso di Elias Bernabela. Wòti mi tabata kere tene kontesta di Luti Valentin. Danki pa e pregunta, Ibi. Bon, wak, ami ku e responsabilidat di bin reunion ta di kada ekipo. Ke men di nos ta yama e reunion, anto di biaha bo ta haña straño pasobra ta ekipo mes ka pidi reunion mes no tabata ei. Anto tin biaha bo ta bisa bon, ke men di bo ta pidi reunion pero bo mes no ta interes'é. Anto esei, si, si, esei mi no por. Pisa ku. Sinta den sapato di ekiponan, nos ta mand'é manera regla ta bisa na tempu ku tur kos ke men di keda sin bin, esei ta prerogativo di ekipo, pero na momento ku tuma un desishon ku mayoria t'ei, anto ora bo por bin reklamá mañan pasobra bo ta tin oportunidat pa bo bin aden pa bo presentá bo punto pa bo wak por ta ku bo ta e timnan huntu ku bo pero ku bo no bin. Ke men di e timnan ku ta ei ta tuma desishon bon. Korekto. Ta tin un oyente manda un pregunta aki, ta un ex presidente di Federashon di Futbòl Bariano. Wòti bon tardi. Bo por a puntra señor Ludi Valentin kiko ta bay pasa ku si Boneiru no wòrdu skohí komo miembro otro aña, se refiere di FIFA 2022, paso e aña ei si Boneiru mester tende ku nan ta wòrdu nombrá komo miembro. Esei ta un pregunta ke ta puntra. Bon ya nos a bisa caba kimen di cu nos ta haci nos almost kimen di pa pasobra prome cu bo bay den congreso mi ta kimen cu tin congreso e dia ey anto pero e ora e directiva mester presenta bo mes pa pa e pa bo por bira miembro anto e directiva ta haña cu nos no ta cumpli cu tur e reglanan di nan anto esey mes nan no ta bay mande pa congreso apesar cu mi a bisa nan E regla ta bisa bo kon ta kongreso tin ku disidí. Keme awo bo bin ku bo ponensia, pero bo tin ku pone den kongreso. Pero anan tin si, asina e regla ta, pero anan ta apliká e regla ku ta no, ku ku na momento ku nan bisa ku nan no present'é, ora ei nan ta manda den kongreso. Nan ta manda den kongreso. E te einan nos a yega. Te einan nos a yega. Oke. Nos tin oyente alinea, oyente bon tarde den aire. Hallo. Otty, Sí. Awor mi kaba tene presidente bisa e ekiponan ku mes ku a pidi e reunion, e ekiponan ku a firma pa yama e reunion, el a bisa ku e ekiponan mes no a bini. I mi ta haña yammer ora señor presidente trese un kos dilanti, e trese bon. Pasobra Juventus tabata uno ku a firma pa yama e reunion i Juventus tabata einan. Pasobra ora e hungadónan a bisa di nos ta bisa bon, ta kiko esei? Juventus mester a pidi reunion anto nan ta nan ta serio to. Awor mi ke pa señor presidente clarifica e locual ke el a caba bisa awor. Danki. Danki señor Alipio Gulu. Bon, danki señor Alipio. Bin ta Alipio mes mi a duna palabra pasobra den reunion mi a duna Alipio palabra mi di kende ta boso dos a firma e carta aki. Uno bo otro compañero ka firma e carta ta. Ke men otro ekipo no. E otro ekipo ta. Paso e regla ta bisa bo ke men di ku ta dos tin por pidi reunion. Enton nan dos a firma e carta. O Alipio ta tende men duna e palabra mi di kuné bon pa firma un carta aki ke men di uno bo otro compañero. Bon e no por yuda tampoco paso e otro compañero no tabata ta ei pero. Ta asina bida ta, ku men di si, ta p'esei mi ta bisa ante ora e bo ta haña ku e esunnan ku ta ei ta tuma desishon. Desishon, ok. Oyente ta na liña? Oyente bon tarde den aire. Wòrdu despensá un ratu, despensá mi un bia mas, pero segun ku mi ta tende e presidente ta papia ku e e ekiponan mes ku a pidi reunion no a presentá. Anto segun mi ku Gulo ta pidi pa Pa e presidente hala su palabra atras pasobra Alipio Gulu si tabata presente. Anto e mester a bisa for e principio cu Alipio Gulu cu a pidi reunion tabata presente. Ta e otro ekipo si no tabata ta. Pasobra awor aki e sistema cu la papia den prome instante e ta pone mi pensa cu niun di dos di e partido di e e ekiponan no tabata presente. Anto nos tin ku papia kla ku e ku e e fanatikonan di bon futbòl. Anto un kos tambe mi a tende papiano ku e kampionato aki ta bai tuma lugá, pero mi a tende ku tin un wega di Young Boys ku Uruguay ku ta bai tuma lugá riba vèlt di ATC. Por ta ku ta mentira. Pero mi ke p'e presidente bisa si ta berdad si of no. Pasobra e kos si ta kore hopi riba kaya. Masha danki. Danki. Esun di Young Boys ATC, mi ta laga pa Mariana kontestá. Anto esun di asuntu di ku Alipio ku su ekipo òf ku representant den representashon di AT di Juventus si tabata na reunion, mi ta kere esei ta pa Ludi kontestá. Bo wak, manera mi a bisa kaba, ke men di ku Juventus tabata presente. Pero e otro ekipo si no tabata presente, anto esei a pasa. Anto den notulennan ku tur kos ora bo haña tambe bo ta haña ku e presensia di kua ekipo ta ei i mi ta kere ora e tur hende lo mira ta kua ekipo lo tabata ta ei i kua ekipo no lo tabata ta No ei. tabata ta ei. Ok. Mariana, tin rumores a kore ku ku tin un wega ariba vèlt di ATC di kampionato regular. Ki tin di bèrdat di esei? Mi ta kere ku mi sa di un informashon e sali pero. No tur ora bo ta rumor. Rumores por bai anytime. E rumor ku mi tira riba papel aki nan ta playa tin di djariba te abou. Djariba te abou. Anto mi ta kere. Mi ta kere e rumor ku nan tin ta e ko di parti hubenil ku e ta para Young Boys ATC esei ta dia diesnuebe di yüni. Yüni, si, luna seis. Esei ta pa na vèlt di ATC. Na ATC. E ta planea, e tabata planea asin'ei, nos a lag'é asin'ei temporalmente. Pa wak kon leu e situashon ta tokante di vèlt keseinan i e ta un opshon ainda e por kambia si mester kambia. Pero futbòl U ta hunga ta por hunga riba vèlt di ATC? U, e Unan ta den dia tòg? Korekto, pero bo tin esun kategoria mas grandi i nan ta hunga aki nan ta planea tambe den dia si, U dieshete, dia sori meinta. Pero ainda mester bin tur kos ofisial. E divishon máksimo ta den stadion tur. Korekto, si. Seniornan tur ta den stadion di Playa por aki, planea. Pero si bo tin un vèlt ku bo por usa el, no tin problema. Si, pero e mester ta kla ofisialmente, wòrdu entregá i mester tin afspraknan konkreto tantu di parti FFB ku ATC pa asina e vèlt por wòrdu usá manera ku mester ta. Ya, pero Luti a splika si ku dia djesun kisas tin un onderonsje. Esei mi ta kere Luti tin e informashon korekto, ami no por bisa nada di esei, pero mi ta. Pero bos ke wega si pa den vèlt. Si, so eigenlijk e parti di U diestres pa U diesnuebe ta kai bou di otro wedstrijdcommissaris. E ta djis manda mi informashon, ami ta hinkié den schedule, anto e ta sali ofishal. Ok. Ke men di, mi ta kere ku so far so good, mi ta kere e solushon ta ei. Pero e ta di schedule hoy berdad riba veld di ATC pero e ta parti U dieshete di e sori meinta. Esey ta parti hubenil. Parti Pero hubenil. di senior si tur cos te ainda na e momentonan ki ta na stadion di Playa. Stadion di Playa. Corecto. Ya. Luti Valentin con a para cu e asunto di e parti caminda cu veldnan, ke men di facilidadnan deportivo lo a bay bou di FFB, Federacion di Futbol Boneriano, ora caba tene reunion cu ekiponan di di futbol cu ta Afiliá na e Federashon di Futbòl Boneriano. Kon esaki a pasa? San toka e punto aki ainda òf bo san yega na e brùg aki pa krusa ainda? Bon, sí, ma nos ta bisa nos ta hopi leu sí, kiamente nos a traha nos, a nos bisa nos nos aanstelling kiko nos ke, kimente ku nos lo bai present'é na gobièrnu. E otro siman tin e representantenan di KVB ku di MC Bright, pasobra nan aki nan nan, anto ora nos lo sinta papia. Pa ora pa nos por hasi e kos definitivo ku esaki ta e e overeenkomst ku nos tin ku gobièrnu ku men di pa beheer di e stadionnan di e tur e vèldnan di e sinku vèldnan ei anto nos di nos parti lo traha un overeenkomst ku e timnan pasobra nos manera nos a bisa bia pasá kada vèld tin dos tim anto nos lo yega na un overeenkomst ku nan. FFB ku e timnan. Kon nos ke, kiko ta nos responsabilidat, ki ta responsabilidat di e timnan, anto riba nos por esei tambe nos tine, nos bisa no tin e prepará, pero nos lo tin reunion tambe ku e ekiponan e otro siman ku e representantenan di KVB ta akinan, anto riba nos por sinta, so ta konhuntamente nos tin ku yega na akuerdonan. So manera nos ta bisa tin un representante di ATC ta bisa tur ora FFV ta nos ta mi directivo ta directivo FFV ta e clubnan ke directivo anto nos tur ta un mira nos tin pa nos futbol bai dilanti anto conhuntamente ke nos ta sinta yega na acuerdonan ku ta na benefioso di nos tur. Ya, finalmente e plan ku ta tin pa hasi e veld di Rudy Boezem, e stadion, esei no ta riba mesa mas? No, no, esei no ta riba mesa, nos ta Gobierno hunto cu KVB a dicidi tambe cu ta mas miyon pa esun, pa mas miyon tambe ta mas barata, anto e temporada pa bo trae ta mas corto, paso ora bo tin cu bay di Ciudad di Busi bo tin cu cuminsa na cera e rond di muraya cu ta dura un eternidad, gasta masha hopi sea mes, anto pa bo bay sigui drecha tur otro facilidadnan, mi acorda nan calcula cu ta bay sali casi ocho miyon. Mendi anto riba un tin ocho miyon pa bo hasi awor aki. Mendi kesun di playa mi a duna echa den fase ku ta sali mas tiki. Ocho miyon riba hasi den fase ta bai dura sinku seis aña. Anto mi ta kere pa nos futbòl i pa bienestar. di nos fanátiko, di tur hende ku tin ta maka ku futbòl, lo ta mas mihó pa mas pronto posibel nos por tin un stadion ku nos por hunga nos weganan internashonal ariba. Ok. Promé ku mi bai pon ku Mariana, tur kaminda ku tin vèlt di futbòl e opshon ta pa FFB manehá e parti ei? No tur, e sinkunan sigur. Anto ku si ku mi esun chikitu di Chio Semeleer tambe. Eseinan ta esunnan ku nos lo bai beheer di nan. E Johan Cruijff Court tambe ku ta traha awor aki na Rincon? Johan Cruijff Court? No, esei ta apart. Esei ta di gobièrnu, si. Ku e sinku vèlt ahí, ku men di yerba ku nan, anto ku esun di esun di Chio. Esei ta ègt bai bai beheer di FFA. Un pregunta tòg por ta si bo ke bo ta kontestá, bo ke bo ta kontestá. Nos a pasa den fin di siman, nos a mira e vèlt di Pali Tamarijn, esun di vèlt di Teach United, ku un dado momento bo por mira ku outo ta pasa mei mei di e vèlt. Esaki tòg no ta lanta un un pensamentu serka bo ku ey esaki si ta un kos ku no por, ya. Si bo bira bon bo ta wak kaminda ku. E caminda cu mei mei di e veld eynan na na e lugar ey na Pali Tamarey na veld di Teach United kinan bo por mira eynan ya ki ki boso ta pensa mester esaki pasobra con bay binta un veld cu veteranonan sa usa hopi wegi bala y tu mira Estrella tabata veld prome di Estrella despues cu nan a bay e parti di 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 Rudy Boezem con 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 esaki ta cay cerca boso di FFB ta un veld di futbol. Bon, esei sigur sigur mi tin ku bisa bo ku dia nos a kuminsá ku e proyekto huntu ku KNVB ku pa e promé ku nos a hasi nan mi wak kuantu vèlt tin na Boneiru. Anto mi ta kere ku tur e vèltnan mayoria di nan ta buriku tabata bal riba nan. Anto e ta lógiko tambe. Kiko a pasa? Wak dor ku a bin vèlt yerba anto bo ta haña ku madonan no ke bai i mi ta komprondé tambe ke men di ora bo dal un stap dilanti bo ke wòrdu bai patras bèk. Ta p'esei mes tambe ku no ora nos a negoshá huntu ku KNVB nos tene ki nos por bai drecha vèldnan di tera ei pero despues un par di dianan ta mesun kos pasobra e no tin interes pa un ariba nan mas. Pa komprendé ora ku e interes no t'ei ta p'esei ku mira vèldnan ta bai atras. Na momento ku un ta hasi uso di un kos no e ta bai atras. Anto nan no tabata hasi uso di dje. Esun di vèld pariba tambe ta bai atras. Danki Djo la fama ku e tene ku la pone bai dilanti. Paso, pero e ta lógiko ku tur kaminda ku bo no ta hasiendo uso di e vèlt, ta nifiká bai atras. Paso, ku men di ora no ta bisa e nan ta traha kaminda riba dje, so nan bisa tòg bal nan ta wòrdu un kaki riba, nan ta basha shushi riba dje, nan ta hasi tur kos. Mi ta kere ta bon pa bo bai plania fecha awor ku gobièrnu plania tin ke esakinan ta e vèltnan di bala, ku men di nan ta bisa ku ta sinkunan aki. Ku lo bai un mas of serka lo ta mas miyon ku esun di pero ta tin plan tambe pa Flamingo tin un plan pa esun di na na Moana anto laga nos ban drecha veld nan asina anto nos tin sufisiente veld si si mi tin ku bisa mi di nos mester por ta hopi orguyoso na Boneiru pasobra den Karibe pais ta hopi mas grandi ku nos ta un of dos veld nan tin ku yega nos ta bai yega na sinku. Ke men di ku ta ya ta un algu hopi bon pa Boneiru, un pais chikito asina aki ku sinku òf seis vèlt. Anto mi ta kere esei mester tin, mester tin kon maneho esakinan ta bai bira e vèltnan. Anto esunnan ku no ta wòrdu usa pa vèlt, duna nan tereno pa hasi otro kos, pa traha kas òf kiko ku ta riba dje. Verkavelen. Si, si verkavelen pasobra e no ta wòrdu usa tòg pa e kos. Ke men di pakiko ta ei. Ke men di ora ami esei ta mi pensamentu. Ok. Mariana. 50% di kapasidat por bai den stadion di Playa, esun e Rincon ora ta kla tambe 50% di kapasidat òf kisas lo a suavisá di na e kaba e medidanan mas aun ainda. Ora nos tene 50% di kapasidat por bishitá wega di kuantu hende nos ta papia mas o ménos di e stadion di Playa ku e weganan ta drai den dje? Ya, kalkulá mas o ménos sinku shen pa seis shen hende. Sinku shen pa seis shen hende. Korekto. Ya. Awor un dado momento ta na porta bo ta yega bo kumba karchi o a wega. Mi mayor mi yega na porta bo bisa mi nan koki sorry meneer pero bo no por drenta pasobra ku ya nos sigui e kantidat kaba nos no por permiti mas hende bai aden. Ta nifiká ku esei mi mi por wak e wega ei bibu mas. Esei ta sigur i ta p'esei ta pidi pa tur hende bin trempan, trempan ta benta. Ya, no tin karchi bendé dialantá. No, te ainda no. Nos no bai de parti por ta nos bai traha riba dje si ku e por suavisá. Por ta, pero pa e siman aki ainda nos nos ta lag'é pa wak kon e opkomst ta. Ok. Tur dos porta ta wòrdu abrí, pariba pa bou òf pa bou so? No, un parti pa bou. Parti pa bou so. Si. Ya. Play-off. Nos tende, ok, play-off un tiki mas atras. Nos no por bisa ku por ta ya, por ta tempu a suavisá e medidanan kaba. So play-off semper ta hala mas tantu hende. Ya. Si e medidanan ki ta vigor te ainda, kon nos ta draai e playoff? Pasobra e ora ei bo ta haña bo ku un meta un poko hende por wak e weganan. Òf sobrá tin por wak via live streaming. Ya, e ta un tiki ferfelu wòrdu, pero mi ta kere E ta den bo man. e playoff, si e ta asina ainda, ya, nos ta mantené te na e máksimo ku nos por yena i den, anto that's it. Mi por hasi mas ke esei. Ya. So ami no ke pasa over dje regla ku tin, anto pa asina futbòl por keda drai. Pasobra si mi bai, si mi no kumpli ku e regla, nan ta bin para e wega, anto nos ta mas leu fekas. Korekto. Korekto. Kon ta ku live streaming? Aki Bos di Boneiru mes ta live streamen e partidonan. Kon kon ta ku bo stan ku e relashon di live streaming ku Bos di Boneiru? No, Bos di Boneiru semper ta ei na nos lado i manera ku nos haña e green light ku tur skema, tur kos ta wòrdu aprobá, Mi a aserká Jarit i te na momentunan aki e ta positivo ku nan lo tei. Kaminda ku nan no por tei tambe ta di komprondé pasobra ku nan trabou aya banda tambe ta importante, anto esaki ta un bijjob. Nan komprondé. Nos tei si, ya ya. Pero nunka nan a laga FFB na kaya ke men di Bos di Boneiru number one top. Ya. Si. Tin hopi establecimentu ora cu wiki bala ta draai nan ta bay nan ta bay kemen di nan ta bay e sistema di live streaming nan tambe ta yena kemen di ye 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 restaurant bar restaurant nan ta yena hombre kemen di al be al nan tambe ta come fe bolo. Ami ta kere cu Bos di Boneiru mester por pidi bijvoorbeeld un sponsoring di tur e chinonan cu e lugarnan cu ta pone mester por coopera pa bisa ok tin futbol ata tanto por ciento di nos benta aki pa bosnan propaganda e futbol y nan ta sigui stream pa hala nan clientenan. Sigur sigur pasobra nan tambe ta come. Nan ta come anto riba un fri. O tene ta dura show anto bo ta aprovecha. Bo ta aprovecha. Si nos mira bon e parti caminda cu futbol a para. El a el a afecta nos como federacion di futbol? Mi sa, el a afecta budget, el a afecta como mi ta bisa cierto cosnan di federacion di futbol boneriano? Tin un oyente en línea? No tin oyente, nan sende oyente mester contesta. Nos practicamente na final di nos entrevista. Oyente bon tardi. Bon tardi, bon tardi na ora escucha nan. Bon tardi Fermin Anthony. Wak, un pregunta mi tin no. Pasobra mi tende presidente a bisa cu pronto FFB lo bay beheer Sinku stadion di futbòl na Boneiru. Sinku vèlt, si. Awor, e stadion di Playa lo bira e stadion internashonal, laga nos bisa asina. Pero, hopi kamin ku e stadion internashonal, timnan no ta train den dje, ta wega bo kampionato honga den dje òf weganan interinsular ke kos ei honga den dje. Anto, mi kere no mester yega na e punto ei tambe pa mantené e stadion. Pasobra ku hunga hopi riba dje, tambe a bin, kon nan ta bisa, ta bin dañonan, ta bin beskadig, ke mende ku bo dañao ku mas gastu di normal. Un stadion ku bo invertí den dje pa bo por hunga weganan internashonal, pasobra normalmente tim grandinan e nan stadion mes, nan mes no ta train den dje, nan tin un vèlt na banda ku nan ta train den dje, ta weganan so nan hunga den dje. Mi ta kere no tambe mester yega na e puntonan ei. Pasobra manera ku Comité Presidente a bisa ku kada veld lo tin dos team a bai behere, anto e teamnan lo tin traha un programa di training pa nan por haña usa e veld ku nan por behere. Pero stadionnan tin ku keda pa weganan di kampionato interinsular. Esei ta mi forma di mira i punto di bista i mayoria parti ta asina e ta mayoria parti di mundo anto. Bon, mi ta scucha ora. Danki, danki pa bo yamada Fermin Anthony. Berdad Fermin tin rason, e ta mayoria parti di mundo, pero anos ta e parti chikito asina di mundo, ta pesey mi a bisa cu mi a dina den Caribe aki y di hopi pais tambe mi sa cu nan no tin de tanto veld ey, cu mi a di cu te pa por bisa nan stadion nan por nan por train riba dje, pasobra ta un of dos veld ta tin, un stadion por ta cu otro veld, pero nan tin hopi ekipo, pero. Esei ta nos realidat. Kimente ta esaki nan tin, nos tin ku bai wak den kuadro di esunnan ku nos tin, kon nos por adaptá nos treinen. Manera ta bisa wak ku ta train mas ménos riba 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 e stadion. Ta p'esei mes tambe manera nos a bisa stadion na playa ta ta Flamingo ku Juventus, pero Flamingo mes ke haña su vèlt tambe. Di ora di mes ora bo ta haña ku ta e stadion ta wòrdu ménos usá pa training. Ok. Pa ta la referí tambe la mira e sistema di FFK. FFK tin e stadion di La Pantera Negra, pero banda dje tin un un veld pareu tambe. Ku ekiponan ta usa. No, esei sigur sigur, pero esei ta un regalo di FIFA, ku FIFA regala nan e vèlt ei, ki ben di ku anto mes bisa e vèlt ei dura masha dia, so masha dia e vèlt ei mester ta kla, pero dun mester dor di sirkunstansianan, pero nan haña, pero esei ta un regalo di FIFA, ki men di FIFA, ku bo ta miembro di FIFA bo por hasi kon ei, pasobra bo ta haña fondo pa hasi nan, anto pasobra e stadion no, e otro stadion no ta di, no ta di FFK, ta di di gobièrnu ta, ta p'esei bo ta haña ku FFK mester ta bai na sup, pasobra nan ta. Kobr'é, meskos ku nan ta kobra nos ku nos bai hasi uso dje, mesun preis nan ta kobra FFK. Anto FFK di no, ke men di mi di mi ta bai hasi uso di su otro ku ta sali mas barato. Mas barato. Ke men di ke men di Federashon di Kòrsou su vèlt esun pegá ke esei ta vèlt ke tin. Ok. Finalmente asuntu di e parkeerplaats ku nos tin na stadion di Playa kinanan, nos ta mira tantu container, kampionato ta bai kuminsá di nobo atrobe, nos ta mira no movementu, un par di kos ku bo ta bisa ey e kon aki si nan ta bai bin bai bin, bo mira mi ta papia esun di e kompania ku ta transportá maritimo ku ta transportá entre Kòrsou ku Boneiru ku diferente otro parti, pero e un otro kompanianan ku nan container ta einan di plaats riba e parkeerplaats. E campeonato a cuminsa, nos tin ainda ke mes situacion atrobe, kico ta pasando? Bon, wak esey di parti di nos, nos a nos a acerca tur tur e instancianan pa wak kico por haci cu nan, pero nan ta den nos man, ke men di nos mes por yega kita nan. E permit cu nan tin pa ta riba e tereno? Tampoco nos sa. Awor ora Federacion di Futbol Boneriano tuma e E ora esey ta bira otro cos, ke men di na momento cu nos a haña beheer di dje, anto ora esey nos ta bay bisa, dam un rato e beheer di stadion ta cu e. Parkeerplaats. Ori si, ori ta nos ta disidí ori, la no bisa asina. Ke men di e lugarnan ta keda di gobièrnu, pero ami ta behere. Anto pa mi behere mi ta bisa bo tene kishonan mi mester di esaki pa parkeerplaats pa mi hendenan por bin wak futbòl. Anto ori si e ta bai bira otro kos, ori mi ta bisa tene ki e kosnan aki tin ku wòrdu kitá. Si. Pero ora aki momentanamente manera ta ora aki ta gobièrnu ku tin un sei pa bisa ei. Tene kishonan mi ta kere ku nan mester buska alternativa si paso no solamente pa futbòl pero no ta nèchi tampoko so einan no ta no ta lugá pa bo pone container bo mester tin un lugá ku bo ke wara un kos mi ta kere bo mester tin un lugá spesial pa bo wara kos i nan ta ta parkeerplaats e ta ke tin bo por bai pone kos riba parkeerplaats e ta klòp kon e ta e ta tin bia mi ta komprondé ta dikon nan yega pa pone nan ariba nan so bo mester por tin otro espasio pa bo pone nan mi ta kere ku nan mas pronto ku posibel nan tin ku buska un espasio pa nan pone. Anto pa e kos aki kaba for one forever ku mi a di ku nunka mas mi ta bai pone pone nada riba un parkeerplaats ku yama parkeerplaats e yama opbergplaats of Korekto. Mariana finalmente dia kuater kos ta ranka sali ta djabièrnè awor. Ki nos por spera? Kontra e fanatikonan ki nos por spera djabièrnè awor ku ora kos ranka sali? Dos ekipo kayente, dos ekipo ku di bario, rivalidat grandi, Estrella Young Boys, ya. Kiko nos por spera pa djabièrnè awor? Djasabra tambe, djadumingu tambe tin wega ku ta ATC, Atletico Flamingo, tambe ku ta Kandela, ta dos ekipo ku tin rivalidat masha grandi men kontra otro. Ya, y sigur sigur Max Sumter hoy en sa un ki unda unda e para, ya, ta links e para ni ta rechts, so un ora ta ATC, ora ta Atletico Flamingo awo, dja djadomingo awo, sa no kon su kurason ta bati. Ame kere la traha un t-shirt mitar Flamingo mitar ATC. E parti di Flamingo anto e kandela dja e banda di ATC on fire. On fire. Ata nan bota ahi pa colmo ata e dos uniforme e dos blusa nan bota ahi tur un Flamingo un di ATC. No, loke ku mi verwacht djabièrnè awor mi ta kere lo ta un gran partido pasobra ku Young Boys su prome partido lo el a pèrdè esei i mi ta kere awor aki nan ke kue nan prome tres puntonan. Y Estrella tambe a sali di un empate, dus nan tambe lo ke kue nan tres puntonan, dus e partido ta bira cayente. Ok, si bo ta verwacht tambe hopi hende pa bin wak e wega, Ta pero kere te sigur. e momento ku yega e kandidat ya un por bai mas hende. Ta kere no di salinha completo lo bai bini y ya nan tin e score, esun ku gana nan ta contento mi ta kere. Nan ta contento contento. Y Atletico Flamingo ATC? Esei tambe ta permiti ta un bon partido. Flamingo tin su tres puntonan caba y ATC tambe tin su tres puntonan ke men uni dos no ke baca bes. No ke baca bes. Bon, no ta keda nos nada mas di desea bosan tur klas di exito pa locual ta trata e parti di e sigur e e campeonato nobo, a nobo no, esun cu ta continua, Continuacion. e continuacion di e campeonato y mas cu claro tambe cu ojalá por suavisa mas cu stadion por bolbe cuminsa yena otra vez pasobra Miranda un buelta tin. E buelta di kuater, despues e dosnan pa hunga final, mi ke men di bo tin ku komprondé ku si ora bo sera wowo abri wowo ya kaba e final a yega, antobra si bo no ke pèrdè e gran partidonan di futbòl asistí pasobra ku e kampionato aki ta kòrtiku. Korekto. I e ta bai bira sumamente interesante. Sumamente interesante. Luti, parti final? Bon, di mi parti tambe, bueno, tur wega ta interesante, ke men di tene ta kere ku ta ora ku nan kai den kuater nan, no, bo tin ku kuminsa fecha awor, pa bo kai den kuater bo tin ku kuminsa fecha awor aki. Si, si. Anto ke men di un kampeonato ta for ke kuminsa ta interesante te na final. Anto ta bon pa. Un advertencia na e teamnan cuminsa train, prepara paso dia cuatro y durante di e campeonato tambe bo tin te tempo pa bo entrena pasobra ke tin con cu bay bin ta bay tin un veld cerca ke mende cu tin oportunidad pa bo entrena anto pa asina bo ta fuerte durante weganan. Danki pa bini, nos ta keda pendiente riba bierne na stadion pa nos por disfruta di e prome partido, Estrellas contra di ekipo di Young Boys. Danki pa oportunidad Wati y un feliz atardi na bo radio scucha Ok, sa. danki pa Danki. esaki. Tur cos Ok, bon. tur cos bon Luti. Esei ta Luti Valentin, presidente di Federacion di Futbol Boneriano y tambe señor Mariana cu ta e lider di campeonato di e Federacion di Futbol Boneriano su campeonato di futbol cu ta continua mas cu claro. Pa tur esnan ku tabata, no, nos tin Cado Alberto tambe ku a manda algu pa nos aki, nan bon positivo ki nan, nan nos wak ku nos spañele, nan tabata bezig riba e clubhuis di Estrellas, ya. Amigo Cado Alberto a manda un kos pa nos fe trempan, e ta bisa asina aki, e ta bisa komunikado di SV Estrellas, Direktiva di Komishon di Aktividat di Senior ta gradisí na promé lugar Bon Dut pa e gesto di djasabra, Ku a pasa ei? Nos di SV Estrellas ta sumamente satisfecho di esnan ku a bin yuda. I awor ku e clubhuis ta limpi limpi, ta hasi un suplika na tur mayornan i muchanan den bisindario di e clubhuis pa no laga nan drenta den dje pa hasi destrukshon. I na e momento aki e ta limpi limpi, awor ku nos mester a keda mantené asina ei. Direktiva ta spera ku e mensahe ta yega serka tur hende i yuda kooperá pa mantené den bon kondishon e klupdijf di SV Estrellas. Direktiva ta konta riba boso tur, Presidente di SV Estrellas Ricardo Cado Alberto. Un par di potrèt ilustrante pa lokual ta trata trabounan ku a wòrdu hasí na e kluphuis di Sportvereniging Estrellas. Trabounan di bon dut, mas ku klaro. Pa lokual ta ta futbòl tambe mester bisa ku kontra tur pronóstiko Chelsea a bira kampion pa lokual ta trata e partido ku Chelsea a hunga na Portugal kontra di Manchester City. Mester bisa ku e partido a kaba un pa nada i e tremendo ekipo di Chelsea ki tabata manera ta bisa na ingles underdog ke meni e no tabata favorito pero a sabi di bai ku e titulo di kampion ganando di Manchester City mas ku klaro. I mester bisa ku un di e hungadornan ku sigur a sobresalí ta e hungador Kanté. Ya, Kanté a sobresalí sigur sigur i no ta por nada Kanté a bai ku e premio mas kostigiá tambe komo e mihó hungadó. Ya, pa lokual ta trata e parti ei sigur kampion di klupnan ku ta e un e un mihó hungadó ku ta Kanté. Ya, un di e mihó hungadornan ku tin den momentonan aki i mester bisa ku meresidamente el a bai ku e Premio aki tan kotisá. N'Golo Kanté konsiderá e mihó hungadó di ekipo na mundu. Kanté a keda nombrá komo e hungadó ku mas a destaká. Ya, Kanté, Kanté, Kanté. Uhum, òl be òl. Praktikamente na final nos edishon djis gratu, ya, Trae Notisia. Ya bo sa, no pèrdie pasobra Trae Notisia bai ta interesante. Ya, huntu ku Daisy Coffie, ku lo ta invitado serka Norwin Concepcion Willem den e parti di Trai Notisia Mas Ku Klaro. Nos tin Eber Saragoza tambe nos a mira tambe, kasi sigur lo tin algun minuut tambe pa señor Eber Saragoza. No, to pa kua? Ki programa? Ah, bai. Zwaida, si, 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 si. Ol be ol. Ta ora pa nos corta y pa nos bay cu nos casnan combersa. Sa bay un tiki largo awe pasobra nos ta tin cu entrevista sigur e parti di e Federacion di Futbol Boneriano cu ta señor Luti Valentin y señor Mariana pa locual ta comienso di futbol bek aki na Boneiru. El Tigre Transport, Carniceria Latino, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spa Boreal, Pump Station Rincon, Fabrica di Blokkie Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Bonaire Builders BV, Quiter NV, Tung Fang Store, Nostrea, Wilka NV, Flamingo Party Rentals, Kriabon, Multipost Toshiba NV, Kas di Musika Boneriano, Papa Smurf Pizza, Mala Surinaamse Eten, Union Mini Market y tambe nos siñan tambe di Val Green, nos amigo Walter Valverde y tambe nos siñan tambe di Constante BV a presenta otro edicion di Deporte Mi 94.7 mas cu claro. Nos ke yama danki na Sharit ku a asisti nos awe tras di control y mas su claro tambe Feliciano ta haci falta pero Sharit tambe ta campeon mundial mi ta bisa pa locual ta trata e parti di con ta pone bo den aire con ta haci pa e programa sali miyo y mas su claro tambe esai ta man drechi man robes di Feliciano mas cu claro. Shownan no a keda nos nada mas di despedi desea bo un feliz tardi di parti nos tur cu a traha pa bo awe Den trai den trai noticia den Deporte mi 94.7 Señor Sharit Piloto y bo servidor Watty Cristobal Sandoval Emerencia na laga e radio camin ke ta pasobra trai noticia na caminda primeramente hunto cu Eber Zaragoza y despues hunto cu Daisy Coffie cu ta invitado cerca Norwin Concepcion Willem. Ze leerde mij mijn eerste woorden, ze gaf mij mijn eerste hap. Aan haar hand leerde ik lopen, ze was blij met mijn eerste stap. Mama, mi mama, is als water in de woestijn. Ze zal je altijd beschermen, wat er ook mogen zijn. Moeder, mi mama, ik hou zo van jou. Moeder, mi mama, jij bent een topvrouw. Deze naam roept zoveel, het klinkt zo vertrouwd. Moeder. A beleer mi den fos wortu, a poti spoor nen mi mofo. A tek mi anu leer mi waka, a ben breiti nanga mi. Mama, mi mama, leki watra neni sabana. As a teki ondro ben vrei, bisi sa wampesa. Mama, I me love you so te. Mama, una ede pergi. Anen hure kari, atesi javanti. Mama, heba. Oh, eh, mama, eh. Mama, mi lo hizo te che. Ay, ba. Ay, mi mama, mi mama, ya javanti. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe up mi ta safe, mi ta chepe. Tur kaminda, ta swipe, no tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin e dominá, e ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin, bo benta òf tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi òf chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ora i hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta merdia, atardi anochi tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 31 di mei. Awe ta e ultimo dia di luna sinku, pa mañana nos cuminsa cu luna seis. Asina aki nos ta cana tiki tiki den aña 2021, cohendo bay cohendo e di dos mitar di e aña aki, ainda falta luna seis natural. Nos invitado awe den programa ta dos. Nos tin den e prome dies minuto nos a pidi Eber Zaragoza pa yega un rato pa e duna un evaluacion con el a experiencia ayera su manifestacion cu el a organisa y despues dje nos tin Daisy Coffie como e invitado cu nos tin den nos programa. Eber, bon tardi, bon bini. Mi ta mi ta contento cu mi por duna bo un dies minuut pa bo splica con bo a evalua, con bo a experiencia bo bo manifestacion dje ayera. Bo manifestacion, imagino cu bo a coordina. Ok, bon tardi nochi, bon tardi pueblo di Boneiru. Laga mi pone esaki aki pa kuminsá, mi ta gradisí abo inmensamente loke ku bo pone riba Facebook ku bo a bisa mi fetrempan ku lo bo no ta bai ta presente, pero despues mi a mira kiko bo pone tur hende gosa esei, mi ta masha agradesido di esei. I pa mi sigui mi ta hopi hopi kontentu, no a bini. Públiko grandi pero ta tin públiko, mi ta kontentu p'esei. Mi ta kontentu ku oposishon di Boneiru, Daisy Coffie i Clark Abraham tabata ta presente. Anto mi ta lamentá ku mi a invitá Tata di Pueblo ku ta nos gezaghebber Edison Rijna no tabata ta presente, mi a invitá públikamente tambe e Oposicion cu coalicion niun no a bini, esey nan mi ta lamenta, pero cu e pueblo mes no a presenta masalmente esey mi tabata verwacht caba, anto mi mes a haci wega cu mi ta bay kiba record cu con aki riba Facebook, pero mi tabata sa cu hendenan ta bin pasobra hendenan ta cria nan ta asina aki door di nos politiconan. Nan tin miedu di represaya, ta p'esei hendenan ta bini, pero si bo mira kuantu hende un bia mas ta ta kore pasa, bai bo le bin, bai bo le bin, otro ta pasa, nan ta firma, nan ta graba, nan ta hasi tur sort di kos. Mi mes haña dos grabashon ku hendenan a pasa graba kaminda nan ta mustra e Wilhelminaplein bashí, pero nan ta mustra e Wilhelminaplein bashí pero nan no ta filma e partinan na banda kaminda ku hendenan si ta sintá trankil boi palu na fresku ta skucha, anto. Mi ta masha kontentu ku e hendenan ka bini i mi ta kontentu ku mi por a organisá e manifestashon ei. Ami a deskogá mi kurason na mi antoho, anto e próksimo stap ta bai sigui ke meni pueblo di Boneiru por sa ku maske ku nan no a bini masal nan no a laga ami na kaya. Mi sa ta dikon nan no a bini pasobra nan tin miedu. Bo a, bo a, bo a siña i eksperensiá tambe ora bo ta bai. Hasi un un akshon asina ei, bo mester di un tiki mas tempu di preparashon. Esei ta bèrdat. Bo manera pasobra e kos, pero e ta ei bo ta mira ku nos ta biba den un un mundu kaminda ku tin kosnan ku ta pasa espontaneamente, ke mende no ta tur kos bo por pensa, no ta tur kos bo por plania. Enton den kaso aki e idea drenta mi na momento ku ta tin Diskushon i diskushon ku sierto konan ku ta pasa, pero mi ta haña si ta straño. Ku tantu hende unda bo bira bo ta tene nan, nan ta reklamá kaminda, nan ta reklamá rotonde, nan ta reklamá gobernashon, ku nan ta wòrdu yudá, kesaki kesaya, anto tòg nan tin miedu pa presentá ora ku bo ta organisá algu pa nan tambe demostrá nan malkontentu. Mi no ke pa bo bai den detaye, pero tòg semper den e tipo di kosnan aki bo tin hende ku ta na fabor i hendenan ku ta kontra. Hendenan ku ta kontra, ki mensahe bo ke duna nan? Bon, hendenan ku ta kontra, mi ke bisa nan esaki. Nos derecho, nos tin e derecho di expresa, anto nan tin derecho di ta contra, pero mi ta kere pa e meta cu mi ta haciendo na fabor di pueblo di Bonaire, na fabor di pensionadonan, na fabor di, mi ta keda straño, wak, problema cu Bopec, mi ta mira niun di e trahador di Bopec na mi mira ayera, por ta ta tin sin cuminsa cu nan ta traha na Bopec, pero un ehempel mi ta duna, hendenan cu ta cobra onderstand, ta tin un señora cu ta fe cas, Su yu no ta huntu kuné, e tin problema, e no tin onderstand, nan no ke dun'é onderstand pasobra nan dia ta biba se ku hende, e no kier a papia den mic pero el a expresa su kos. Mi ta gosa tambe, mi amigu Ibis Rose tambe ta tei, e tambe a expresa su mes. No komprende ke men di pa ami, pa poko hende ku ta tin, mi mishon tabata ta unu ku a wòrdu kumpli. Bo bo ta planeando ku e grupo òf ku varios hende ki bo ta bai a sigui hasi? Bon, lokual ku mi ke hasi awor aki, mi ta bai pidi e oposishon ku si ku tabata ta presente, mi ta bai pidi nan pasobra mi ta kere ku mi plan ta ku mester bai Raad van State, anto einanan nos ta bai wak Pa avisá nan ku di un manera òf otro nos tin ku kuminsá pa bai wak kon nos ta bai haña sa di e koalishon ku ta sinta aki, dikon nan man ta mará, ken a mara nan man, anto ta kiko ta e próksimo pasonan ku tin ku bai tuma lugar. Pa lòs e man. Pa lòs e man, si. Ke men di nan por konta ku ami ya. Mi tin ku papia ku oposishon ainda pa mi bisa nan ta kiko eksaktamente mi idea ta, anto nos ta bai wak. Pasobra mi ta bisa nan tambe awor ku ayera mi a bisa esaki kaminda pende nan ku ta tei. Ku loke ku ta bai pasa awor aki na Kòrsou, na Aruba nan ta kohe hendenan ku ta hasi malu den gobernashon sera, anto na Boneiru te ainda hasta tata di pueblo mes ta tene man riba nan kabes. Ke mende esei tambe nos ta bai kibra e barera ei pasobra esnan ku ta hasi malu tin ku wòrdu kastigá meskos ku un mucha. Ka kue un saki manga den supermarkt nan ta kue ser'é, e ora esnan ku ta hasi malu den gobernashon tambe tin ku bai prezu. Ayera tabata dus un komienso. E komienso ta te, m'a bisa kaba ayera tambe, mi di ayera ta ta mes koro pa ta bai traha un kas te promé bloki. Anto awor nos ta bai pa nos bai yega Paira. Anto nan por konta ku Eber Zaragoza no ta entregá. Danki Ebert, nos ta aprecia cu bo a pasa un rato y splica. Natural nos lo por traha un programa despues cu mas profundo riba dje, pero pa awe pa bo duna bek na e comunidad cu a scucha bo djaweps, djabierne, ki bo ta bay haci pa bo duna bek ta kico e con e bay. Sigur, sigur. Danki pa e oportunidad. Laga mi sa asina cu mi tin cu biña mi ta pidi liber. Ok, danki. Bon anto. Esey, danki. Feliz tardi pa bo tambe. Esey tabata Ebert Zaragoza cu a duna nos un relato chikito, cortico, di loke con el a experiencia y evalua manifestacion ayera. Berdad mi a skibi riba Facebook pa bo haci un cos si bo si tin curashi, bo si tin curashi pa organisa, bo si tin curashi pa wanta desapunto, bo si tin curashi pa hendenan cu ta contrali. Pues, pero hecho ta, el a bisa, el a haci uso di su derecho fundamental di expresion liber, di cual manifestacion ta un di nan. Ta un instrumento completamente democratico, e ta completo den nos estado di derecho pa bo hacié. Awor tin hende ta kere tin bia cu ta e grandura, e magnitud di e manifestacion ta esun cu ta duna resultado. Si, natural, mas hende bin, mas satisfecho e organisador ta, pero ta bay pa e mensahe cu e ta duna. Ta reina un malcontento. Si ta dies hende bin cu ta malcontento, que así sea. Nan a expresa nan mes publicamente, pero mi tin sigur cu e diesnan cu ta hacié publicamente ta papia na nomber di hopi mas cu no ta na cas, cu no a bini den tal dia. Ta asina ta bay den bida. Bo a organisa masha hopi manifestacion sindical, politico, tur sorto, ta asina ta bay semper. Pero esey ta trae lomba, e di Eberly ta su prome bloki, e ta bay sigui. Seca nos awor Daisy Coffie. Daisy bon tardi, bon bini seca nos Nochi bon den tardi, programa. bon tardi na tur cu ta sigui nos tambe via tur e medianan social. Danki un biaha mas pa otro invitacion. den bo programa Trae Noticia. E de laste dos siman bosan agenda di Conseho Insular tabata bastante yen di diferente tema, grondbeleid, rotonde, jaarrekening, mi ta sigur mi begroting, un kantidat di ku ta ku ta pa mi ta bon pasobra tin moveshon, tin atenshon, pero Loke m'a ripará diferente reunionnan einan no ta kaba, anto e ta akifó e ta trese un konfushon. Por ehèmpel, ora boso tin un boso ta kuminsá un vaste komesi kuator, seis or gezag ta kaba drenta mester par'é, e ta habri un reunion dje einan e ta mester ta skòrs esaki atrobe mester habri otro òf mester kontinuá. E ta krea un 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 pa nos akifó un bista masha konfuso. Ta dikon e ta funshoná asina? Wak, Nochi, loke ku bo ta menshonando ei ta hustamente un di nos problemanan mas grandi ku nos tin, e parti di plania, organisá òf pone kos riba papel konforme un, laga mi yam'é, vooruitdenken, pensa adelantá kiko kon kua. Kiko ta pasa? Nos ta plania vanuit raad, dus vanuit presidio i grefi nos ta nos ta plania e reunionnan korektamente di fo di tal forma ku nos no ta haña nos no ta supos di haña nos ku e situashonnan manera ku bo a bisa ei ku un reunion ta kaba òf ta wòrdu di schors pa habri un otro pa bolbe ser'é pa sigui ku esun pa bolbe ye Eksakto loke ta pasa ta ku nos tabata tin un un agenda ku nos a stipulá den kua un siman promé lo tabata tin e reunion di komishon over di kada nota grondbeleid ei ku a dura asina largu, pero ora ku e anto e reunion di komishon ei tabata un siman promé stipulá pone riba agenda, anto e siguiente siman nos lo ta supos di ta tin un reunion di di opinion di forma opinion sigui pa un reunion di toma di desishon. Kiko a pasa? Dor ku e reunion di komishon di e siman anterior no a kaba, anto nos a bai, nos mester mand'é un un fecha kaminda ku e ta tuma lugá promé ku e reunion di to di forma opinion te pa nos yega reunion di toma di desishon. Anto den e kaso aki e dos reunionnan ei, dus e e forma opinion i toma di desishon ei, tur dos tabata tin e mesun punto di agenda riba dje ku tabata e mesun Grondbeleid ei kader nota grondbeleid dus e mester wordo kaba e mester wordo kaba trata den e komishon pa e por drenta e reunion di forma opinion pa nos por debati einanan i pa e bai esun di forma esun di toma desishon kaminda nos ta leg e vast stel e vast ma kiko a pasa dor ku esun prome no a kaba la wordo di schors Anto e tabata si mi no ta kibuká riba un djaweps, dus nos a nos no tin masha dia mas tussen di e djaweps ku e djamars ku e dosnan tabata planiá. Nos a haña nos ta ponele e djamars, mesun djamars ku tabata tin kaba planiá e MVR, e esun di dispensa di forma opinion i toma toma di desishon ei. Anto esei a pone ku nos a kuminsá fei dos ora di mèrdia. Ku esun di komishon e no a kaba pa seis or, pero e forma opinion, esun di forma opinion tabata riba agenda pa seis or. Anto ki ta pasa konforme nos reglamentonan di òrdu nos mester habri e reunion pasobra el a wòrdu konvoká. Dus e nos a schors esun di komishon, bo ta mira nos señor ei tambe ta kanta himno pa habri esun di forma opinion, schorse. pa bai bek esun di komishon pa kaba e reunion ei, pero nos a kana yega e orario tambe ku e reunion di toma di desishon tambe lo mester a kuminsá, dus atrobe mester a bolbe schors esun di komishon, bolbe kanta himno pa habri e reunion di toma di desishon pa bolbe schors esei pa bo bin bek atrobe na esun di komishon. Ok, ke mester mi ku e tema ei ainda e no ta sufisiente tratá den komishon p'e bai reunion di forma opinion? No. E di bolbe bin bek ku biaha? Si. Ke mesun pero pero ora ku. No, awor aki loke nos a hasi awor aki. Nos a sera e dos reunionnan, esun di forma opinion i esun di toma di desishon. Nos a disidí di sera nan e mesun anochi ei pa nan no keda habrí. Pasobra si no nos a keda ku nan kolgá tambe, nan a kuminsá kaba nan. Anto esun di komishon a keda habrí, esei nos a tene un otro reunion riba dje despues, kiba nos a sigui kuné, pero den e reunion ei. E desishon a wòrdu tumá dor di komishon ku e tópiko no ta sufisientemente na nos agrado ainda pa e por bai reunion di forma opinion te pa yega for toma di desishon. Anto ami por bisa, manera mi a bisa na vários otro okashon kaba, atrobe mi a bolbe mustra nan riba e echo ku nos mester kuminsá mira e loke nos ta yama time management i e E peso di e tópikonan ku tin ora bo ta kalkulá, sí, ku tin ora bo ta kalkulá por ta ku bo tin mester di tres ora pa bo trat'é, pero ku bo ta mira manera e kaso di e kadernote grondbeleid aki, nos tin, si mi no ta kiboká, diesun òf ta diesdos reunion a bai kaba over di e un tópiko aki. Hopi den puntra bo pregunta kisas abo i sobrá lo un gusta. Ku bo sa rason tambe. Ora un tema ta asina importante. Un ta asina ku no tin djaluna, djamars, djarason, djaweves, djasabra, djalomingu, djal pa kab'é? Bèrd, ami no mi no por papia di esun di wikènt, pero esunnan di den siman klòpt ku e ora bo por bisa ku no tin nan, pero den e kaso aki ta henter e siman ta vòlgeboekt kaba, nos tin tres siman ful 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 na na raad ku reunionnan, e siman aki tambe awe awe nos no tin reunion, nos tin mañan, nos tin dja djarason, nos tin djaweps, djabièrnè te ainda ta liber, pero lo no straña mi ku algu ta sali djabièrnè naar aanleiding di esunnan ku nos tin promé ei. Dus, echo ta ku gewoon e parti di planning, e parti di planifikashon, si e e dokumentonan ta yega na tempu, unu, i si nan yega kompleto, Dos. I si ora ku nan bin ei, tur hende ku mester t'ei, tur aktor ku mester t'ei pa por trat'é, tambe t'ei presente ku nos por haña informashonnan nesesario adishonal ku mester tin, e kos ta kana. Pero den e kaso aki nos ta sintá ku e echo ku e grondbeleid a yega pa di diesun, diesdos bia den e reunion, te ainda e no ta kla. Te ainda tin hopi mankement na dje. Uiteindelijk desishon di di komishon ta ku nos mes ta bai sòru pa e wòrdu, laga mi yam'é herzien òf òf herschreven, mi no sa kua di e palabranan ei mi tin, mi ta kere redigí, laga mi pone redigí. Esei diputado a duna nos akort ku lo nan lo duna nos sosten pa yuda skirbi, pasobra na nos konsepto e dokumento ta. Muchu grandi, anto bisando hopi kos ku no ta relevante pa nos akinan. Anto akinana mi ta kere nos mester por volhard òf voldu i volhard ku un dokumento simpel, duidelijk, kla i raspá ku tur hende ku bo kue kos ei lesa ku bo sa waar het over gaat. Pasobra ta bai over di terenonan, benta, huur, erfpacht, etcetera, etcetera, comercieel, no comercieel. E kos ei mester ta duidelijk. Un por ta asina ku un hende ta habri e kos ei lesa, anto bo no ta komprendé geen sekapet di kiko tin skibí den nan. Hopi di e kosnan no ta nit eens relevante òf no ta kuadra kompletamente ku nos situashon aki na Boneiru. Ta bon pa sa tambe ku el a wòrdu skirbí dor di ekspertonan, pero ekspertonan Laga mi yam'é ekspertonan na di Europa, di di otro tipo i estilo di di paisnan ku ta atendé ku nan terenonan diferente for di loke nos ta kustumá kinanan kuné. Sí, pues awor aki atrobe e e dokumento ta a keda na komishon. Dus nos ta bai sinta un biaha mas, nos tin ku bolbe bai sinta un biaha mas atrobe riba dje. Awor dis pa mi sera e tema ei, ken ta karga responsabilidat pa e raad ku a pidi pa e mes ta hasié awor kana? Ken ta bay carga responsabilidad? So, Esa e mañana- comisión. Presidente di e comisión. Tin cu sòru Tin cu pa- sòru awor ki sí. Tin Pa cu yama sòru reunion atrobe pa yama- riba esaki. Sí, pa yama reunion riba Pero esaki esei ta pa nos público ma. E ta bira público pasobra awor aki loke cu ta bay ta un conseho ta bay pa dus nos ta manda a base di e e reunion ultimo ey e comision ta manda un conseho pa colegio ehecutivo bisando nan tal y tal y tal y tal ta e status di e e documento recorda nan of pidi nan pa bevestig y duna nos mesora e e ondersteuning cu nan a a duna palabra cu nan lo duna nos pa skibié anto en principe nos a pidi nan pa haci esaki binnen drie weken tijd cu nos por tin e e documento final cu nos ta kere cu nos por handle cune y pas'é door di comision, reunion di forma opinion y e reunion di toma di decision prome cu e prome siman di juli. Juli? Di juli, si. Pero boso ta bay reces? Nos ta bay reces e tweede week di juli. Ok. Entretanto, pa e nifo comprende, no ta dunando tereno? N'e momentonan aki. Tur cos ta para? En principe tur casi tur cos ta pará, bo por bisa cu casi tur cos ta pará. Tin cierto asuntonan cu si ta tumando lugar, pero mayoria cos ta on hold. Mi ta mi ta echt mi ta haciendo un esfuerzo enorme pa pa nos purba na wak cu nos por tin e cos aki rond sowiso pa juli, pa nos por bisa cu entrante juli e hendenan por cuminsa mira un luz na horizonte. Pasobra ainda ora cu nos tin esaki cla, ainda nos tin cu wak e parti implementacion, hè. Pasobra e parti implementacion cu ami ta haña hopi raro, e parti implementacion no ta den e documento aki. Presidente di Presidente di Bestuurscollege su autoridad? Sí, pero mi ta esei mi ke men. Dus ora cu cu e bai ora nos tele vast, no ta asina cu nos por bisa mañan terenonan ta sali, pasobra ainda nan aya banda nan na BC tin cu bai atende e parti di e par di implemente. Dus laga nos benta sikiera Dos siman, tres siman, hooguit un luna trobe riba dje prome ku nos por bisa hey e kos ta in the running den e sistema anto ku nan a kuminsá traha kuné. Ke men ke men eigenlijk wij poder trobe tin ki roughly bisa esun ku tin su interes ku ta ami otronan mi sa kuantu 1100 1200 hende ku mester di tereno pa traha kas awor aki mester on hold. Even on hold, si. On hold, oké. Dus esei ta tereno. M'a mira un kwartaal raportahe CFT ka bole soba sèn. Ai, nochi, sí, nochi atrobe nos tin un un restant geld ei, sí. Nos tin e siman aki jaarrekening riba riba agenda. Sowieso einana nos ta haña nos ku e uitvoeringsrapportagesnan di aña pasá. Dus mi ta kere e pida aki lo mi trese naar voren den den e reunion ei paso Awor aki ku e esun di di CFT aki e ta wòrdu nòg meer bevestig ku hey tin kosnan tòg ku no a kana manera ku tabata planiá, zover, zodoende ku nos a sobra sèn. Mi problema ta ora ku sobra sèn asini na mi konsepto tin asina tantu kos ku por hasi ku na mi konsepto eigenlik ya kaba mester tin un un bestemming pa e sèn. Pero e sèn, para mi interrumpí bo, e sèn ku ta sobra ei un ta sèn ku tabata destiná pa A pero ku no a us'é Ku pa no a A. us'é. Precies. Pero e nifica cu mester cabe, mester caba A den aña cu e sobra di tempo aki. Awor, depende, depende e A kiko e ta, ken e ta. Wak, si ta, si ta algu cu ta, laga mi coge un voorbeeld, si ta cayanan, esnan ei por keda bek of bay bek den e mesun pot. Pero si ta un fundacion cu no a haci nada cu esnan, ami no ta di acuerdo pa esnan ei bolbe bay pa e mesun fundacion e aña ke trobe bek. Paso ami ta haña si bo a hañ'é aña pasá, bo a hasi un petishon pa ta hasi bei. Bo no a hasi uso di dje. Dus bo no a hasi bei, na mi konsepto aparentemente kos ei ta tin prioridat, anto bo a eigenlijk stroba un otro un ku tambe ta tin algu ku p'e ta prioridat ku por ta si lo a tuma lugá di hasi loke ke tabata por a hasi, pasobra esei por ta no a haña sufisiente òf lo no a haña mes. Algu pa e por hasi algu. Dus na mi konsepto e e loke ta e retasonan di sèn ei mester wak bon ta di unda nan a sobra riba e e den e begrotingspostennan. Anto dependiendo di kaminda ku nan a keda komo retaso wak si ta kos ku por schuif bai otro kamindanan pa aliviá otro otro áreanan ku n'e momentonan aki no ta hañando ayudo òf sufisiente ayudo. Oké. Riba nivel sosial, provishonnan sosial, un banda ta bringa pa subi onderstand, pa subi sueldo minimo, pa subi eksistensia minimo. Of djesun aña largu kaba ta bai bin, bai bin, bai bin ku Nibud rapport, ku regioplan rapport, etcetera, etcetera. Tin un akuerdo di Kralendijk. Pero dwars dor dje atrobe nos ta tende Ku tur e kasonan ku a bini na radio durante e ultimo simannan, nos ta tende atrobe banda kas su prijs ta bay subi, koriente, sorry, kombustibel ta bay subi. Ki kiko ta e manera ku gobièrnu ta hiba komo maneho òf bosnan komo raad pa tòg bisa tende mester mitigá esei pasobra ta duna ku man robes kita ku man drechi òf robes pa drechi. Bo, nochi na promé lugá mi tin ku bisa ku ta lamentá mi mi ta lamentá masha hopi mes e loke ku ta pasando ei. Paso tin akuerdonan kaminda ku Hulanda i Boneiru i OLB a yega na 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 komprondimentu ku otro ku OLB lo hasi lo máksimo aki bandanan pa tene preisnan abou i Hulanda tambe lo hasi lo máksimo di su banda pa no tin subida di nada èkstra vooral no den e temporada ku nos ta aki di pandemia etsetera etsetera. Esaki eigentlik pa salbaguardiá vooral E e hende chikitu, e hende di ménos rekurso, ku tòg e por tene su kabes un tiki riba awa. Ku e parti di gasolin ku a subi, pasobra entretantu el a subi kaba. Ik, na mi konsepto esei ta un ko gewoonweg, ja, niun hende lo pens'é òf lo no a sta erbij stil, pasobra manera mi ta komprondé tabata tin akuerdonan òf palabrashonnan hasí ku e pòmp, e pòmphouders así, ku e doñonan di e pòmpnan, pero segun mi ta komprondé e OLB no a tene nan na e palabrashonnan ei. Mi a manda un karta hasiendo pregunta na OLB, na Kolegio Ehekutivo over di esaki, te ainda mi no a haña kontesta, pero na mi konsepto ta. Algu ku si akaso si ta eróneamente no a tene nan mes na e na e palabrashon lo mester draai terug, e desishon e lo mester draai terug pa even tòg wak si por kumpli ku e palabrashon ku a wòrdu hasí. E otro ku ta over di kasnan, siman pasá nos tabata tin diputado Den Heyer huntu ku FCB, huntu ku Ben Oliana, señor Ben Oliana a bin duna e splikashon kiko ta pasando. Aparentemente, manera mi ta komprondé, pasobra ami no tabata ta akinan e momento ku e e ordenansa di asuntu di kasnan a pa di supsidionan a pasa. Danki. Manera mi ta komprondé for di e dia ei ku a aprobá e ordenansa aya, aparentemente eiden ya kaba a aprobá e parti aki ku lo tin un subida di kas, di hür di kas. Mi mi concern òf mi preokupashon ta, nos ta papiando di kasnan sosial, Kon nos ta midi e parti di hisa prijsnan di kas sosial? Ta kas sosial nan ta di bèrdat si òf nò? E parti di, manera mi a komprondé e splikashon di señor Oliana, e hürprijs ta subi pero e supsidie di e hendenan, e hürdónan tambe lo subi, dus in the end nan lo no ripará asina tantu, lo no tin tantu influensia di kos. Manera mi ta komprondé e splikashon. Echo ta ku mi a puntra e ora ei dikon no a informá e hürdónan aki ku antisipashon ku ta asina ki e sistema ta traha. Paso e hendenan ta den un strès enorme, tur hende ta mira e subida dje kas, pero segun mi nan no a mira mes ku ergens nei lo tin skirbí òf lo tin un supsidio tambe ta subi. Echo ta ku nan ta mira heel duidelijk e subida ta bai in per een augustus awor, anto ke ta subi kada biaha ku 5%. Te ora e yega e prijs ku e kas mester ta. Anto otro un preokupashon ta di mi pasobra mi ta bisa oke tin den sierto kasonan ku kasimente no tin un verschil di subida di e prijs di e hür di e kas pero tin otro kasnan ku ta subi ku doshen i piku dòler. Anto na riba mi pregunta over djesei mi a komprende di señor Oliana ku E asuntu di prijs di kas ei ta dependé di e kantidat di entrada ku tin den e kas. Dus, si bo tin mas hende ku ta traha, ku ta gana un salario, ku tin entrada, e prijs di kas ta wòrdu adaptá. In hoeverre e sistema aki ta, laga mi yam'é, fair? Mi mi no ta experto den asuntunan di di cas cu huur huur penningen etcetera pero mi ta kere ta na su lugar si pa wak si e e sistema aki lo keda fair asina paso un dado momento na mi concepto bo por ta den un cas social anto un mama cu un tata cu ta traha anto nan tin tres yu cu tambe a cuminsa traha anto e riba cas a bira por ta mil cincushent Paso dollar. e huur e huursubsidie ta inkomensgebonden toch? Aha. No comprende? Sí. Ok. Si tambe ta un kos ku mester wak, ku mester laga e los of ta kiko mester Sí, parece, mester, pero lo mester wak paso segun ami op dit moment, paso eri nos tin ainda tambe, tambe ku pa mi ta un vraagteken, huursubsidie ta konta pa e hendenan ki so, dikon huursubsidie no ta konta pa ful Boneiru? Ok, sí, e berdad, pero esei tambe ta intencion, Esei mester tambe, ta sí, tin un pero pilot project, intencion, tampoco tur mi kos ta nunca. intencion. No, precies, dus Caminda e pa e vraag fiero ta yen bon intencion. Te wak esei ta e kos, paso pasobra mi ta bisa e intencionnan tur ta bon, pero na mi concepto lo mester evalua pa wak si den practica si e intencionnan aki a resulta bon. Anto if not, mester mester tweak nan, mester drecha nan, mester fix, mi sa, adapta of Stop ku nan, mi no sa. Pero mester bay zoek uit si pa wak kiko kon kua precies. Ok. Dos, un, un, of laga mi sey programa anterior, un momento dado mirando henter e discusion relacion cu Hulanda ba, ba, ba expresa bo mes cu e structura riba bo mes. Bo no ta, bo no tin problema cune, pero e manera cu a yene a wordo, bo a cuestiona. Pero bo a bisa den mesun rosea tambe cu mester cuminsa activa Pa mira kon ta atendé ku esaki. Tin un konseho di Raad van State riba mesa, e komishon di struktura estatal Koninkrijkszaken, segun mi, en todo kaso aki fo, bo no ta tende ku e ta aktivo. M'a komprendé awor el a bira un kos di bestuurscollege, no ta un diputado so ta handle, pero ta gezaghebber, tur hende ta handle. Entretantu tin desaroyonan pafó di Boneiru ku a kuminsá na Sint Maarten, a bai Aruba, ta na Kòrsou, ku Coho, etcetera, ku aya tambe a lanta i atrobe e diskushon e relashon ku nos tin den Reino ta bon, e ta basá riba legalidat, e ta basá riba e bèrdat e resolushonnan di Nashonnan Uní, etcetera, etcetera. Entonces e diskushon a bolbe lanta, anto el a lanta bira mas fuerte ora ku e abogado ku ta representá estado hulandes Den un sentencia di un caso cu a wordo a wordo declara no admisibel, niet ontvankelijk, pero den e caso mes e pregunta cu e abogado di Fundacion Pro Zulualaga kier haya contesta riba dje a bini preto cu blanco, cu no tin un resolucion Ku a dekolonisá Antias, no tin un resolushon ku ta bisa ku Hulanda a wòrdu a wòrdu eksonerá di henter artíkulo shete tres, sí tin un resolushon ku ta bisa ku Hulanda no mester raportá mas, ku ta artíkulo shete tres lèter E, pero e dos otronan ku tin ku kompañ'é pa bisa awor Antias e tempu ei. Ta nos ta bai for riba lista pasobra e proceso a caba ta resultando awor aki cu tin hopi duda riba dje. Ta tanto un statuut cu ta dirigi nos enton un un cantidad di cos estatal ta bole no bisa borrel bia riba. Ba sigui nan? Ba sigui e discusionnan? Si, m'a sigui e discusionnan nochi, anto mi ke bisa hopi kla di pida aki, ami no ta bai muchu den e historia ku tin ta laga mi yam'é den aire kinana masha tempu kaba. Loke ku si pa ami mesora komo un laga mi yam'é, laga mi yam'é no asina ta, komo representante di pueblo, A bin mesora den mi mente, Hepa, si tin un vonnis ku a wòrdu uitgesproken pa Sint Maarten, ku ta geldig pa Sint Maarten. Kòrbo e vonnis si ta no admisibel, Sí, hè? mi sa, pero e loke ku e vonnis ta geef aan, hè? Sí, korek, sí. Ku no tin e dekreto, Sí, sí, juist. etcetera, etcetera. Pa ami mesora a bin un vraagteken. Kiko henter e desaroyo ei ta nifiká pa Boneiru? Òf pa bes eilandennan, e Saba Statia ku Boneiru, ku entretanto no ta den e konstelashon bieu di diesnuebe sinkuenta i kuater ei mas, ku ta den un otro konstelashon, ku otro reglanan for di e otro tres islanan ei, ku otro asta otro wettenan for di nan, otro leinan. Dus pa ami. Claridad mester bin met spoed riba mesa. Anto a base di esey, ora mi ta bezig ta pensando ta con kico cua, ora cu mi a nota, mi a tuma nota cu na Corsou, na Corsou nan a haci pregunta of nan a pidi un investigacion, mi di no, mi ta kere esaki ta e caminda pa cana. Mi tambe a haci un pregunta e ora ey na Colegio Ehecutivo Guinana, mi a manda un carta siman pasa djaluna segun mi, pidiendo nan si nan lo por laga haci un investigacion oficial pa sa of kico henter e desaroyo cu tin actualmente aki aya na Isla of na Sint Maarten y cu probablemente lo ta bay concerni Aruba cu Corsou tambe, kico esaki ta bay nifica pa nos. Anto si e ta nifica pa algo pa nos, pa nos tambe sa e ora ey Kiko nos tin ku bai hasi? Dus, loke mi a pidi nan ta un onderzoek, un investigashon hasí dor di ekspertonan pa nos haña un rapòrt mas pronto posibel kiko e status ta, kiko kiko e situashon ta, anto kiko por hasi, si mester hasi algu pa remediá un ke otro, anto si no por hasi nada, kiko si e ora ei, hoe hoe dan wel verder. Bo ta karga konosementu di un rapòrt Sea ku ta bo mes a bai busk'é òf el a wòrdu ofresé na abo komo miembro di Eilandsraad, trahá pa dòkter Carlyle Corbijn relashoná ku henter e proseso di si òf nò Boneiru ta dekolonisá, si òf nò Boneiru ta kumpli ku e standaardnan di outogobernashon kompleto. Bo ta na altura di e rapòrt? Mi a mira e rapòrt pero mi no a lesa e rapòrt ainda. Bo a hañ'é den bo man si? Mi a mira e rapòrt si. E rapòrt ta si un di e investigashon ei. Ok, pero ami ta awor aki nochi mi ke wak gewoon from now on. Mi no ke bai drenta den kamin di niun hende tampoko pasobra mi a komprende ku a tilda mi ku mi ta bezig ta hasi un ke otro ku otro hendenan ta riba dje bezig kaba. Kada ken hasi loke nan ke, ami komo representante di pueblo mi ta haña ku nos mester buska klaridat den e kaso aki. Anto e klaridat ei nos mester busk'é na mi konsepto via Raad van State, als het goed is. Raad van State mester por duna nos un informashon. Si nan no por duna nos e informashon, nan tin ku buska métodonan pa nan buska e informashon ku nan no por duna ei, pa nan hañ'é pa nan duna nos e informashon nesesario. Paso uiteindelijk nos mester sa si si nos ta oké manera ku nos ta aki òf si tin algu ku mester fix Ok, pa pero, nos pero, por hasi algu. ok, pero laga nos bisa ku di bo mes sentimiento, bo mes eksperensia, bo mes, nan ta bisa hulandes, bo mes waarneming, bo mes gewaarwording. Tin un par di kos ku bo tambe ta mira sin ku tin òf no tin rapòrt bo ta mira ei. Bo ta mira kaba ku nos provishonnan sosial no ta meskos ku Hulanda. Klopt, pero esei esei pa ami ta kai no ta no tin niks te maken pa ami ku kolonisá o no dekoloni o dekolonisá. Pa ami ku nos asuntunan no ta op orde aki na nan nochi tin di haber ku e politikonan of e personanan ku durante de añanan ku nan ta bezig pa yena e cup ku nos ta den aki ku un kontenido No a hasi esaki manera debe ser of no a hasié at all mes. Bo mes a menshoná awor ei, nos no tin ayaban na na kon yam'é den Kolegio Ehekutivo na barrio di BC no tin un kantor spesífiko of un persona spesífiko as such pa atendé asuntunan di relashonnan ku Reino di struktura estatal. No tin. Gewoon no tin. Bon, E no ta ni anto ora aparece. mi ta puntra mi mes, Raad no tin un responsabilidad pa bisa tende, mi ta pasa un mocion, un resolucion of un decision di Raad tende dentro di seis luna mi ke pa gobierno, pasobra ta bosan ta doño, natural bo tin cu haña mayoria tambe, no ta Daisy so ta dicidi. Dat mi ta bisa. No, ta Daisy so dicidi. Bo a duna mi Mi ke un pa dictatura. no, si. No, mi ke pa nan comprende for tambe con e sistema ta funciona, cu pa bisa mester institui un bureau Enkarg'é ku ku òf beman'é ku personanan ku ta deskundig, desken, riba e tereno ei pa dentro di tantu tempu ofresé Raad un pensamentu kon Boneiru ta mir'é. Pasobra awor ku Raad van State natural tambe tin su opinion, tambe tin hende deskundig ei, pero e ta mira kisas e bril hulandes. E bril di nos aki tambe mester haña e oportunidat. Klopt, Nochi, ma t'esei mes t'e problema ku semper m'a bisa tòg. Nos akinanan ta sinta mira. Manera nan ta bisa, ik zat erbij en ik keek ernaar, esei ta tumando lugá. Anto esei mi ta haña hopi erg. Paso nos ta esunnan ku mester tuma inisiativa pa yega Hulanda pa duna di konosé un ke otro, anto pa traha riba dje tambe. No duna di konosé òf entregá un karta òf bisa un kon na un reunion, anto hala kita bai, anto nunka mas un ta buska drechi òf un ta hasi un follow up pa get things done. Anto esei ta loke ku siman pasá ora nos a reaktivá e reunion di Komishon Fiho di Intereilandelijk en Vast en Koninkrijksrelaties, ta algu ku nos a trese dilanti ku awor aki vanuit e komishon aki, Nos ta bay traha riba un standpunt vanuit Boneiru pa nos por bay cune Hulanda. Ok. Oyente bo ta ria. Sí, bon dia, bon siman nochi, señora Coffie, bon bon tardi. Bon tardi Hans. Aki ta ku Hans El, sí. Mi ke reforsá kualke pensamentu i dos siman pasá m'a ekspresá mi opinion ku e proseso di Laga nos bisa konstitushonal i no dekolonisashon, pero e proseso konstitushonal mester kuminsá den Eilandsraad. I mi ke reforsá loke bosnan a kaba papia ei, pero tambe reenfatisá ku e deseo di pueblo bo por hañ'é dos manera. Bo por hañ'é for di un referèndum, pero bo por hañ'é tambe for di e representante hustamente di pueblo den Eilandsraad. Dus bosnan ku ta nuebe den Eilandsraad lo por hasi esei. Despues ku mi papia esei gratamente mi a tuma nota ku en bèrdat Eilandsraad a a aktivá e laga nos bisa e komishon ku bo ta referiendo di den Konseho Insular si ku pasobra ta importante pa nos realisá algun kos si nos ta den grondwet hulandes. I un proseso di dekolonisashon òf un proseso di independisashon òf te asta mas integrashon e mester kuminsá for di na kas aki na Boneiru. Esei ta unu. Dos, bo tin e otro proseso tambe ku nos tin e rapòrtnan spis, mi ta yama e rapòrtnan, pasobra ta un rapòrt grandi di mas di ocho shen página i bo tin un sinòpsis di dje. Datá foi 2015 i na mi opinion e komishon ku a ser aktivá den Eilandsraad. mester kuminsá na e rapòrtnan ei pa bo por evaluá e kontenido maske ku por ta e ta un tiki outdated, pero lo tin kosnan ku ainda ta válido i ku unda aki na kas nos, bosnan den Eilandsraad i por ta ku mas hende pa apoyá bosnan, por evaluá, desaminá, pues split tur e temanan di e rapòrt, studia e rapòrt i bin ku konklushonnan òf opinionnan òf otro konsehonan ku promé nos bai Hulanda. Anto Na esei kua ta rapòrt bo kere. ta referí di 2015, Hans? Di Ah, Spies. rapòrt Spies. Ah, M'a Spies. menshoná rapòrt Spies. Ja, oké. Sí. Paso, esei ta un. Paso, e di do, e di tres punto ta, no lubida ku Hulanda mes no a trata e rapport Spies aki ku rèspèt, no? Paso, despues ku nos tabata ta, nos, nos a konkordá dies dies dies, nos a bisa ku nos lo a evaluá despues di sinku aña. E rapport a bin na, na su finalisashon den 2016. Pero despues nunca discutié, no a analisé, no a contra a advisere tampoco. Dus awor aki cu tin e iniciativa ey mi ta mi ta apoyé cien por ciento, pero mester cuminsa así na cas, mester cuminsa na e base, señora Coffie, cu ta e rapport Spies. Anto e ora ey despues nos por adiciona Tur otro situacion den Reino, tur otro cambionan, y mi ke mi ke adverti tambe señora Coffie y tambe pa bo coleganan den Eilandsraad cu corda cu Hulanda tin un comision Remkes cu pa hopi aña caba, ya casi ocho aña, ta studiando e posicion di Hulanda den Europa. I si Hulanda tuma un posishon den Oropa, e ta nifiká outomátikamente e lo afektá nos status konstitushonal. Dus laga nos no ban spera i pensa ku ta fo'i Boneiru e inisiativa so por bin, pero e por bin for di Hulanda. Esei ta mi aporte i un felis atardi. Danki Hans. Reaccion? Danki, si, danki Hans. Anto mi kier sa ku Hans tin un camara den mi dossiernan. Si, no? Si. Justamente loke Hans a caba splica, eigenlijk ta loke cu mi tin den mi den mi pensamento tambe cu mester pasa. Ta algo cu for di 2015, despues cu nos tabata tin e rapport Spies ey, of e onderzoek a wordo haci, Manera ku nos a haña e uitslag di dje tabata un di e proposishonnan ku mi a hasi ku nos mester organisá un komishon akinanan di hendenan kapas ku por a atendé ku unu henter e situashon ku nos tabata den n'e momentu ei mará, ligá òf gelinkt na e na e rekomendashonnan ku a sali for e rapòrt Spies. Anto pa nan por a bisa Duna boso haña un conseho. Si, duna conseho of haña mandato di nos pa nan mes bai handle e asunto cu Hulanda. Pero nunca niun hende no a pak op e sugerencia ey. Aña den aña afo, for di 2015 mi ta papiando e mesun cos. Anto awor aki si, mi a bisa cu Bo ta pone pia nu, bo. si, nu gaat het wel gebeuren. Oyente bo ta lia. Aló, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi, señora Coffie. Bon tardi. Mi ke a refreská tur hende nan memoria na Boneiru e prinsipio ku mi ta kuminsá na e fundeshi ku nan a kuminsá kaminda ku ora ku a bin asuntu di struktura estatal a bin ku un referèndum. Hans Els mes tabata parti di e sistema di referèndum, despues e no a sigui mas kuné. E konklushon di e promé referèndum basá riba pensamentu di Lázaro Directo ku a bin kulminá den e ya e firmamentu di sintimentu mixto, e resultado mi ta papiando a base di dje no a trese un konklushon kaminda ku el a duna un klaridat ta kiko e pueblo ta ke den e referèndum ai. Nos sa muchu bon tambe di e referèndum ai, e promé referèndum. Despues a bin e di dos referèndum. ku a kulminá ku a puntra e pueblo ku e ta di akuerdo ku lokual ku e situashon ku e ta den, ku lokual ku nos ta den aktualmente awor aki ku Hulanda, antobra a bin un resolushon, mi ta yama esei, di e pueblo di Boneiru, pasobra nos ta papiando a base di pueblo, no ta papia a base di e struktura ku e teorianan ku nos ta den awor aki, a base di pueblo, pueblo a bisa ku e no ta apseptá, e no ke e. Lokual ku e ta den den e 66%. Anto si nos kue e dos kosnan huntu, esei nos esei ta e Beibel ku nos tin, ku ta e pueblo su derecho, su ekspreshon, anto ku nos kue e dos kosnan huntu nos por kana ku nan, anto e ora ei nos por korigí tur e fayonan ku a bai robes. Pasobra si nos keda Den e situashon ku Hulanda ku Raad van Advies pasobra henter e pensamentu aki a wòrdu implementá bou di e hulandesnan ku Ramasito Bodo Job Abraham tur Professor ku Doctorandus tur tabata e pensamentu den e struktura ku si Awor si awor ta mi pregunta ta ku señora Coffie nos kiko e ta bai kuminsá hasi ku e dos puntonan ahi pa nos por yega pa re Formá e struktura ku nos ta den awor aki. Esun kuminda ku pueblo a tin konklushon riba e asuntu di laso direkto ku Hulanda ku nos ta den awor aki. Pueblo a duna su veredikto despues e di no ta apseptá esaki. Anto kiko señor Coffie ku henter e aparato politikonan di Boneiru ta bai hasi ku esaki? Pasa feliz tardi. Boy bon tardi, danki pa bo aporte. Mi no por papia pa sobra di politiconan, ni pió ainda pa henter e aparato publico, mi ta papia pa mi mes. Mi ke recorda Boy cu despues di e di dos referendum cu ta wordo menciona ey tambe a wordo bisa of a sali un raportahe caminda cu tabata tin twijfels na e duidelijkheid di e loke cu a wor e forma cu a formula e pregunta riba cua hendenan a vota cu a sali e 66% negativo. Pero mi esey pa ami no ta dje importante awor aki. Loke ta importante si mi ta kere pa boy sa ami no ta kere cu e structura t'e problema cu nos cu ta cu ta ocasionando henter e gedoe cu nos ta den ki. E structura no si nos cambia su si nos bira independiente mañan boy sociale gedoe no a drecha. Si nos bira independiente ayera, tampoco awe nos no lo lo no a drumi ei anochi lanta be mainta cu tur hende cu 2000 dollar den nan saco minimum loon. E structura no ta e problema, hendenan mester cuminsa kita fo'i e pensamento cu ta e structura ta ocasionando e problemanan cu nos tin akinan. E loke ta ocasionando e problema ta e contenido cu mester duna na e structura cu ainda no a wordo duna. Whatever cu e structura ta, Si no bai onderhandel ku Hulanda of bai pone, mi sa ku ta onderhandel tin ku onderhandel of yega pone ko riba mesa ta esaki nos ke whatever it is, si no bai hasié nada no ta kambia. Si nos djis bisa nan hasi nos independiente mañan ku Dios ke, mañan nos ta lanta independiente kinanan, mesun ko na pòtmòni, mesun ko na saku, mesun ko na trabou, mesun ko na skol, mesun ko na tur kaminda, kisas asta pió. Pasobra si nos kòrda ku Hulanda ta bezig ta supsidiá sierto kosnan òf paga sierto kosnan pa nos awoki, ga ervan uit ku si bira independiente eseinan kai afó, ami ta kere ku ni ku nos ta mesun kos. E ora nos tin un situashon totalmente diferente. Mi ke graag hasi mi esfuerso loke ami ke mi ta para p'e òf loke ami ke hasi, hinka mi skoudernan pa aportá na dje ta pa bai Hulanda òf sòru en todo kaso pa e kontenido wòrdu onderhandel, negoshá, di nobo òf kosnan ku no a ni sikiera wòrdu negoshá, e biaha aki sí wòrdu negoshá, e biaha aki sí wòrdu reglá komo debe ser pa nos hendenan akinanan por sali benefisioso di loke sea ku e struktura ta, pasobra e struktura no ta kambia e loke ku nos ta pasando den akinan. Ku nos kambia struktura. Sin hasi nada di besprekingen ku Hulanda nos a keda mesun kos, señor Boy. Ok. Abo abo ta esun bo ta para p'e loke e usando e resultado, manera bo bisa korektamente un ta kaminda pa bo diskutí ke ta bon si òf no, e ta un hecho, el a wòrdu ratifiká dor di Eilandsraad manera el a sali, esei ta induna e forsa si pa bisa mester tende nos pueblo no ta kontentu, ban sinta negoshá i no. Sí, sowieso no chi niun hende, ami no ta kere tin un hende kinan ku por bisa ku e ta kontentu. Mi no por imaginá mi ku tin un hende ta kana rònt akinan awor aki bisa ku nan ta kontentu ku e situashon ku nos ta den. Pero nògmals e situashon ku nos ta den. Mi a bisa ku enseñansa ta bai perfekto, anto geen problema, prizòn ta bon. Sí, pero eseinan ta onderdelen por ta. Anto si nan mes tur kaminda tin issues. Tur kaminda tin issues. Pero. Den su totalidad mi no ta kere tin un hende ku por bisa ku tur kos ta 100% i ku ta kana bon i ku nos ta oké. Pero mi ta bolbe ripití, si nos mes no tuma inisiativa lanta bai Hulanda bai handle it, ta asina ki nos ta keda chambuká. Oyente bo ta lia. Daisy un bon tardi. Bon tardi. Daisy tende, pasobra kisas mi ta robes, pero mi ta pidi kasi sigur ku Daisy por yuda mi. Na aña 2004 no, Boneiru a bai unanimamente pa bai un laso direkto ku Hulanda. No unanimamente. Mayoria. Mayoria. Ma, mayoria a bai, si, bai Hulanda pa bai un laso directo cu Hulanda. Pero e laso directo no tabata tin un contenido. Nos no tabata sa kico ta bai negosha. Y a bai, a bai negosh'é. Anto awor aki mi tin 99% cu Hulanda bisa no ta mi. Ta boso mes a bin pidi mi. Awor mi ke puntra Daisy esaki awor. Dikon no ta yama un referenda pone dilanti pueblo a ta laga pueblo papia prome? Kiko ta su deseo? Anto e ora ei si ta bai negoshá, pasobra e negoshamentu promé unánimamente e pueblo no tabata sa. I lokual ku ta trese awor aki e problema ku tin awor aki dilanti e pueblo pone. Awor mi ke pa puntra Daisy kiko Daisy ta pensa ku yama un referendo i puntra e pueblo si ku e ta kontento un biaha mas ku e ta kontento ku lokual ku e no mi ta papia pueblo pasobra ta e partidonan a negosha p'e pueblo. Nan no a puntra e pueblo nada. Mi ke tene un kontesta. Bo, danki. Ibi bon tardi, danki pa e aporte. Ibi, ami no ta kere referendum awor aki ta trese solushon ni p'e pòtmòni, ni p'e kuminda riba mesa, ni niun e konei. Si nos tene referendum, nos ta bolbe yega me un kaminda, pueblo no ta kontentu. Ami to, mi no ta verwagt ku for un referendum lo sali ku pueblo ta kontentu. E loke ku tin awor aki ku ta andando, loke ku tin, mi ke mendi ku e situashon ku nos ta den, No ta un situacion cu nos por verwacht cu pueblo ta contento. Esey ami ta mir'é hopi cla, dus pa ami referendum no ta e solucion. E solucion na mi concepto ta cu mester bay bay duna contenido na loke cu nos tin. Lazo directo en berdad a wordo e tempo ya laga mi yam'é introduci y e intencion di con el a wordo yama lazo directo e tempo ey tabata ta pe keda cu un abertura cu djaki di Boneiru lo mester por a yena e lazo directo dun'é contenido. No ta por nada nos a bira un entidad publico. Ta pasobra ku e e status di entidat públiko ta duna e fleksibilidat, ta duna e espasio ku nos mes por kana yega ku insentivanan i ideanan i i laga ami ta asta riska bisa eksigensianan na Hulanda. Pero si nos no hasi esei, nada ta pasa tòg? Òf si, òf nan ta yen'é Ora ku, eksakto, anto ta esei ta loke ka pasa, òf nan a keda sin yen'é, paso loke ku ta tabata bezig, manera mi a komprondé dje historia, E momento cu tabata bezig ta negoshando, despues gobierno a cay tambe, dus otro partidonan a bay negosha. No lubida, mi ta, mi ta, mi ke corigi Ibi riba e pida tambe, Ibi ta bisa partidonan a negosha, partidonan a negosha, pero no lubida partidonan cu tabata por a negosha ta representantenan di pueblo cu a wordo scogi p'e pueblo. Dus un dado momento bo tin cu tene cuenta cu ta nuebe hende tin cu lo por handle e negosashonment ei. Bo bo tin henter e pueblo tampoco sinta na mesa cu Hulanda. Así ta. Oyente bo ta lia. Hallo, tende, ta mi mes un bia mas atrobe pasobra mi mester bisa esaki, pasobra mi ta tende cu Daisy ta papia asunto di sèn cu cuminda pa e pueblo di Boneiru. Pero comprende bon ki mi ta bay bisa aki. Si nos ke haci un politica pa un grupo di hende sali di bon riba e isla aki den cualkier structura nos ta cu Hulanda pa un grupo di hende of gremio of politico sali di bon, anto e ora ei leu mai e asunto di papia na nomber di e pueblo aki. Pasobra si nos ke haci algo Pa nos tur sali di bon, anto ta huntu komo un pueblo, ku polítiko, ku gremio, loke sea, esun ku sèn òf sin sèn, ta asina nos tin ku hasié pa atendé e asuntu ku Hulanda kaminda ku e pueblo ta sali benefisiá pa e prosperidat i e. sintimentu ku e pueblo ta sinti ku e ta biba felis riba su isla di Boneiru. Pero si nos ke hasi politika pa un grupo di hende manera den e struktura ku ya ku no hasié kaba pa Ramancito Boy òf Jopi Abraham òf su gremionan òf e e politikonan aktualmente pa nan sali di bon e struktura aki lo mai papia na nòmber di e pueblo aki. Esei ta mi opinion. Pasa felis. Wel boy, ami no sa na unda ami lo por sali di bon den e struktura aki papiando na nomber di pueblo ni den kualke otro struktura. Mi no por, mi no ta komprondé kiko presis señor Boy ke ke bisa. Pa ami, mi ta bole ripití si, no ta e struktura ta e problema òf ta okashoná e problema ku nos tin akinan, sino e onderhandelingennan ku no a wòrdu hasí manera debe ser òf No a wòrdu hasi at all pa duna kontenido na loke ku nos tin akinanan n'e momentunan aki. Ok. Bosan ta bayendo atrobe Hulanda aki dos siman, si mi ta ekiboká, no? Si, aki dos siman, si. Ki ta e tema? E tema ta esaki entre otro? Entre otro nos ta bai, nos tin. Papia over relashon. Si, nos nos tin reunionnan ku eigenlijk eerst Tweede Kamer i Eerste Kamerledennan i tambe nos ta bai reunion ku Raad van State. Den e parti di Raad van State aki esaki ta e parti ku nos di Komishon di Relashonnan di Reino ta bezig ta si nos ta bezig ta preparando nu for e djawor kaba pa nos sali ku komo un grasias a Dios e biaha aki si nos a logra pidi pa nos sali komo un moketa si un grupo huntu na Raad van State namens di Boneiru. E intencion ta einanan pa trece dilanti tur loke cu nos a caba menciona awor te over di rapport Spies, na nos, si, na nos concepto. Raad van State mes tambe a caba haci un onderzoek dos aña pasa ey, riba cua nos a tende, nan a haci onderzoek riba e parti bestuurlijk so si, no? Riba cua nos a haya e reaccion di kabinet. Anto awor aki nos ta bay sowiso pa bay tende di Raad van State kico con nan ta mira henter e asunto, anto pa nos duna nos punto di bista tambe como Boneiru, Tantu riba loke Raad van State a pone riba papel i loke kabinet a reakshoná riba e konsehonan di Raad van State. Mi tin ku bisa nochi, Raad van State ta hopi, laga mi yam'é zwart-wit, dus nos tin hopi puntonan hopi bon pone riba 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 mesa, riba papel dor di Raad van State ku kosnan ku por kambia, por kana otro, mester kambia pa kosnan por kana mihó. Sinembargo nos tin e e kabinet den otro banda ku ta eens ku sierto konan pero no ta eens, no ta di akuerdo ku otro kosnan. Anto. I Raad van State su advies no ta bende na bo? No, pero einan nos ke yega pasobra Raad van State tin rason. Bon, pero Den hopi de kosnan. Mira ei, pero ahorita un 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 diskushon òf un un interkambio polítiko ta bai tin i no gubernamental. No, nos ta bai en prinsipe vanuit e parti bestuurlijk. Esei ta intencion pasobra no lubida por fin nos tin un grupito cu nos tur ta eens pa bay como un moketa cu un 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 standpunt cu un mensahe. Dus nos no por haci un co politico eynan pasobra eynan nan cu ta No, dor cu bo a bisa mi cu gobierno ta otro, gobierno hulandes tin otro pensamento cu kabinet. Dus e negosiashon tin ku bira un negosiashon polítiko. Sí, no, ma ta p'esei mi ke yam'é un negosiashon ainda. Nos ta bai sí pa nos ta promé biaha ku nos ta bai duna nos standpunt eigenlijk di kiko nos ta pensa überhaupt. Oké, ma komprendé. For di 2015 ku ami ta ei, segun ami, nunka no ta tin ègt ainda un duidelijke overleg entre nos i Raad van State as such. Ma komprendé. Tabata tin bishitanan na Raad van State hiervoor, pasobra mi mes a yegi bai den delegashon. Di kortesia i ta tin un bishita ku nos a bai ku ora nos a bai anan nos a tende informashon di e onderzoek de investigashon ku nan tabata pa bai hasi pero despues dje nan ta awor numa nos ta bai bek Bo sa tin resultado dje onderzoek oke bo a komprende esei ta bai tuma lugar ku Si anto tin hopi awor aki entre awor ku e fecha di nos biahe ei tin basta un tiki voorbereiding tin ku wòrdu hasi ainda en samenwerking tambe koperashon tambe ku Kolegio Ehekutivo pasobra nan tambe mester ta partisip'é di esaki pa nos tur sali di bèrdat komo un moketa. Si no nos ta papia aki banda, nan ta papia beya banda nan ora. Ki dia boso ta biaha i kuan kon largu e ta dura? En prinsipio nan ta kuminsá biaha dia nuebe pasobra nos tur no por bula riba e mesun avion. Ami ta biaha dia diestres. Nan ta en prinsipio pa un siman. Un siman. Dus, si. Nos ta spera ora boso a bini bek nos ta haña un relato komo komunidat. Sowiso di ami sowiso lo tin relato. Mi ta spera ku nos por haña zover un relato di Raad i tambe di konseho, Kolegio Ehekutivo. Di mi sigur lo tin un relato. Daisy, danki bo a bia awe. Nos ta spera di desea bo tur kos bon den bo for trabou ku bo ta hasiendo i nos ba spera ku poko poko desaroyonan positivo ta sali for di tur e loke bo a papia awe. Danki Nochi pa e invitashon. Mi ta gradisi tur ku a skucha. Mi ta spera ku e ta hopi kla pa tur hende eifonan ku mi aporte. Mi ta komprondé e problematica cu tin eyfo, mi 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 tampoco ta di acuerdo cu e cosnan ta cana bon, y mi ta super di acuerdo cu nos mester cambia cosnan akinanan cu hopi urgencia. Sin embargo, mi ta bolbe ripiti nochi pasobra mi ta kere esey ta un un eror cu hopi hende ta comete, laga nos no keda wak e structura, laga nos wak kico nos por haci di berdad cu Hulanda yega na acuerdonan cu nos por atende nos asuntunan kinanan n'e mesun nivel cu Hulanda ta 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 atende. Anto corda n'esey tambe cu no ta derechonan so nos tin, pero nos ta haya nos e obligacionnan tambe cu nos tin cu tene cuenta cune. Anto p'e motibo ey tin ora ta cumini nos di ta un OLB, un Openbaar Lichaam, un entidad publico, y no un provincia, no un gemeente directo, ni no nos completamente para riba nos so den Reino y nanan, pasobra nos tin e espacio cu nos por tweak, adaptá un tiki ainda. Mi no ta bisa ku ta esaki ta nos eindstation. Mi ta kere ta esaki mester ta nos eindstation tampoko, pasobra mi tambe ta pro mas outónomo den Reino, mas mihó, i kisas mañan ku Dios ke nos por para riba nos mes komo Boneiru independiente. Pero nos mester ta responsabel i nos mester ta kapas di por atendé kuné asina i si by then. Ok. Danki. E mas kla bo por a splik'é. Shownan, mañan nos lo tin Yona Chirino ku lo bay duna nos un splikashon kon nan ta handle pobresa aki riba nos isla. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.